generate electricity. We are divers. We are pilots. Also, we are mechanics. Sometimes we even have to climb. We are explorers. In times of need, we serve as firefighters too. And we are developers. We, the Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, are responsible for the power system security of the country, which supports all sectors to enhance Thailand's competitiveness on the global stage under the agenda of Global Communities Green World. For 24 hours a day, 7 days a week, and 365 days a year, EGAT generates electricity from various power plants situated in every region across the country according to the potential of fuel sources. Electricity is transmitted via EGAT transmission lines which stretch across the country to electricity distributors and neighbouring countries to promote energy security within the region. EGAT prioritizes clean energy and incorporates energy innovation to increase the proportion of electricity generation from renewable energy. This includes Lam Takong wind power plant combined with hydrogen, as well as the hydro-floating solar hybrid power plant at Sirinthorn Dam, with 15 projects to be developed. By integrating energy storage system and combining technologies, the technologies enhance the main power plants to become digital, flexible, and highly efficient. The Renewable Energy Forecast Centre has been established to help manage integration of renewable energy into the power grid, ensuring a balanced approach in terms of electricity system security, reasonable cost, and environmental friendliness. According to a survey on the quality of electricity services in Thailand by World Bank, EGAT has always exceeded the target. EGAT aligns its organizational capabilities with the country's roadmap to reduce greenhouse gas emissions. With the policy called EGAT Carbon Neutrality, EGAT aims to achieve the goal by 2050 with the Triple S strategy. Sources transformation, increase renewable energy share in the generation mix. Sink co-creation, absorb more carbon by implementing the participatory 1 million Rai reforestation project and using carbon capture, utilization and storage. Support measures mechanism, promote public participation in the efficient use of electricity, along with the Bio-Circular Green Economy project. EGAT has joined in building an electric vehicle ecosystem and providing opportunities for Thai business owners to drive Thailand towards sustainable transportation. Moreover, the NZ platform has been developed to support business owners in efficient energy management through websites and mobile applications. It provides convenient and rapid access to information, helping to reduce energy costs and enhance competitiveness. However, as the organization must remain competitive, EGAT has conducted related businesses that align with the main mission, including investments in liquefied natural gas, which is an energy of the future. EGAT operates its business under the good governance principles, placing importance on stakeholders with concerns on society, community, and environment for sustainable quality of life for the Thai people. As a business entity, EGAT's international credit rating stands at BBB+, according to Fitch Ratings, which is equivalent to the credit rating of Thailand. As the organization is responsible for Thailand's electricity system security, EGAT puts maximum effort into ensuring the stability of the electricity system to support Thailand at every step to compete on the green global stage.
EGAT also actively participates in the sustainable development of the Thai people's quality of life, guided by the motto of EGAT for all. EGAT belongs to everyone and works for everyone, and driven by the vision of innovation power solutions for a better life. EGAT, power for Thai happiness. Sweden, USA. That's the first 9. Then we still have New Zealand, and then the senior C women, Germany, New Zealand, Canada, and Australia. 2,000-meter race. It is a long race, it's grueling, and it's tough. And it is done in a circuit. So all the fun happens around the corners when the crews have to navigate turns. Iran, ready to start? ครับผมครับอีกสักครู่นึงครับก็จะได้ชมและเชียร์กันแล้วครับท่านผู้ชมครับในการแข่งขันประเภทนี้ครับสำหรับเช้านี้ครับในระยะ 2,000 เมตรครับเปิดด้วยรายการของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับต้องบอกว่าในรายการนี้ครับจะปล่อยด้วยกันครับโอ้โหเรียกได้ว่ามากระหลาดครับปล่อยตัวมาแล้วครับในประเภทนี้ครับ10 ฝีพายในระยะ 2,000 เมตรครับผมในประเภทของ Senior A ครับเรียกว่าบรรจุฝีพายครับทั้ง10 คนนี้อยู่บนเรือครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับหรืออายุเกิน40 ปีขึ้นไปครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับก็ปล่อยมาแล้วครับท่านของอิหร่านในหมายเลข1ครับและหมายเลข2ครับที่เห็นอยู่ในหน้าจอนั่นคือทางด้านของเยอรมนีครับท่านผู้ชมปล่อยออกมาแล้วครับและลำที่3ครับที่เตรียมจะปล่อยออกมาครับเป็นทางด้านของ SGP นั่นคือสิงคโปร์ครับก็ปล่อยมาแล้วครับทางของสิงคโปร์ครับมาเป็นลำหมายเลข3ครับส่วนหมายเลข4ครับนั่นแหละครับเห็นหลังไวๆแล้วครับนั่นคือทางด้านของ United States ครับ USA ครับท่านผู้ชมครับปล่อยมาเป็นลำที่4ครับด้วยเรือหมายเลข4ครับและท่านผู้ชมครับ
เรียกว่าเตรียมส่งเสียงเชียร์แต่เช้านี้ได้เลยครับเพราะมาแล้วครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับข้างหลังเขียนว่าไทยแลนด์ทีมชาติไทยครับผมทีมชาติไทยครับมาในเรือลำหมายเลข5ครับทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับส่งเสียงเชียร์ครับแล้วก็ทางด้านหมายเลข6ครับชุดสีเหลืองไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือออสเตรเลียครับต้องบอกออสเตรเลียครับจับตาดูดีท่านผู้ชมครับเพราะออสเตรเลียครับในรายการนี้คือแรงกิ้งที่สูงที่สุดครับของด้านของ IDBF ครับผมอยู่เป็น1 ใน 3เรือที่ดีที่สุดในโลกครับที่เข้าทำการพายในระยะ10ฝีพายระยะ 2,000 เมตรนี่ครับผมมาดูครับเรียกว่าปล่อยตัวมาอย่างต่อเนื่องครับรายการนี้ครับเพราะมีทั้ง Senior A Senior B และ Senior C ครับ Senior B China, then Sweden off the line. Next to come off the line is going to be United States. On screen we see Sweden getting into their rhythm and getting their pace for the 2,000 meters. Now off the line the USA and Canada very strong in this 2,000 meters and they're really exciting racing as they always charge towards the starting line. Number 10, we've got New Zealand. The crew 10 is New Zealand. There we see them heading off now. And then 11 is the start of, the 11th crew is the start of the Senior C women, which is Germany. So Germany out the gates now. Out the gates next would be the Senior C women for New Zealand. New Zealand out the gates next as they are off the line and chasing Germany team. Chasing the New Zealand team would be Canada. Canada off the line, crew number 13, Canada setting the chase to see if they can catch up to New Zealand. And they are running from the Aussies. The Aussies lost to start, but let's see how fast they can finish the race. We've got crew number 14, we've got the Australian Women's Seas team chasing hard to catch up to Canada, New Zealand and Germany. Up at the top turn, we've got Iran, Germany, Singapore, United States, Thailand and Australia going around the top turn now. Some crews have already caught each other and that makes for some interesting turning. These boats are quite long, especially if it's the standard boats. These races to now is the small boats, but still very long boats and it can be quite difficult to steer them around the turns. On screen now we see Iran. Iran was out the gates first and they seem to still have their lead. So if all the boats are going at more or less the same speed, they will finish in the same order. If one boat is faster than the other, they'll catch up to the next boat. And of course this is a timed event, so it's the time that counts, not the order in which you finish. So all fun and games. A little bit of chase and run. Thank you ครับคุณอีวานครับก็คุณอีวานครับอธิบายถึงในเรื่องของการแข่งขันครับในประเภทนี้ระยะ 2,000 เมตรนะครับว่าเป็นการพายที่เรียกว่าอีกหนึ่งความสนุกสนานครับของในประเภทของดักกันโบ๊ทครับหรือเรือมังกรครับเพราะว่าจะต้องพายอ้อมทุ่นนะครับผมนะคือมีทั้งพายแบบตีโค้งแล้วก็พายในทางตรงครับผมแต่คราวนี้ครับก็ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จครับในการพายในแบบนี้ครับคือต้องรักษาความเร็วครับแล้วก็รักษามาตรฐานในการพายรวมถึงความสมูทความมั่นคงในการพายให้ดีที่สุดครับผมเรียกว่าไม่ให้คนอื่นแซงครับและก็พยายามที่จะเร่งความเร็วตัวเองขึ้นมาให้ได้ครับผมครับเรามาดูกันครับว่านี่ครับเป็นอีกหนึ่งประเภทครับที่มีการแข่งครับมีการดิฟตีโค้งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่คุณอีวานกล่าวไปเมื่อวันที่แล้วครับคุณมาก็จะบอกว่าในการแซงครับก็จะมีเรนในการแซงอยู่ด้วยว่าถ้าจะแซงเนี่ยต้องแซงขวาเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมครับเนี่ยอย่างในรูปเนี่ยครับกำลังจะพยายามแซงขวานะครับเพื่อจะขึ้นนำครับผมแล้วก็เพื่อจะนอกจากพ้นโค้งแล้วจะเข้าสู่ทางตรงครับเพื่อที่จะเป็นระยะสปรินต์ต่อไปครับกล้องจับมาครับในการแข่งขันกันเบียดบี้กันครับในเรือหมายเลข3ครับจากทางด้านของสิงคโปร์ครับผมซึ่งกำลังเบียดบี้กับทางด้านหมายเลข2ครับทางด้านเยอรมนีครับเมื่อกี้ครับในจอท่านผู้ชมนะครับผมแต่นี่ครับที่นำอยู่ครับอิหร่านครับนำอยู่ครับในชุดสีฟ้าครับ We can see now just coming around the corner now Iran still leading
However, Germany has now caught up to Iran. So Germany in the second crew, so boat number 2, and then Iran boat number 1. And we can see that around the first corner, Germany has caught up to Iran. And let's see if they can keep the pace and pass them before the next corner. Can Iran keep them off? Remember, this is a timed event, so every second counts. Coming around the corner now is boat number 4, United States. So we see boat number 4 past boat number 3. In 3 was Singapore. So the United States crew passing Singapore crew and charging hard to catch up to Germany and Iran. Can the United States team catch up to Germany and Iran? Up next is crew number 6. Crew number 6 is Australia. Australia also changing extremely hard. Number 6 catching up to crew number 3, and the Australians in the crowd are almost louder than the boat. What a wonderful, wonderful atmosphere on the pavilion. Number 7 is China. The crew number 7 is China, trying to keep up with the Australians. Next out the corner is Team Thailand. Team Thailand, crew number 5. So we can see that they've lost quite a lot of speed at the moment. They've lost a bit of time as 6 and 7 has already passed them. So 2 crews past Team Thailand, but nonetheless they are fighting hard. It's all about the fighting spirit and the competition spirit in dragon boating. Coming up on Team Thailand is crew number 9. Crew number 9 is the United States crew, so United States chasing hard. ครับผมที่ผมบอกครับคุณกิวานอธิบายว่าเรือที่เร็วกว่าครับจะต้องแซงทางด้านขวาขึ้นมาครับซึ่งตอนนี้ครับเสียงเชียร์ในสนามดังลั่นครับเพราะว่าในเรือลำหมายเลข 6 ครับคือทางของออสเตรเลียครับเรียกว่าไล่บี้ไล่แซงแทบทุกลำเลยครับจนถึงกำลังแซงด้านของสิงคโปร์ไปแล้วครับในเรือสีเหลืองครับในชุดสีเหลืองครับในเรือลำหมายเลข 6นั่นคือด้านของออสเตรเลียครับเจ้าของแรงกิ้งที่ดีที่สุดครับของ Idbf ในการแข่งขันในประเภทของ Senior A นี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เรือหมายเลข 6 ครับเจ้าของแรงกิ้งที่ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันเรือยาวมังกรครับในประเภทของ Senior A Small Boat ครับ10 ฝีพายครับท่านผู้ชมครับ The first of the senior women, senior C women, Germany, now passing in front of the grandstands, and quite a while behind them is number 13, Canada. So Canada chasing hard to catch up to Germany there. They have passed New Zealand. So Canada passing New Zealand in the turns and then chasing to see if they can catch up to Germany. Then we have boat number 14. The crew number 14 is Australia. Okay. Australia really close to the Canadian team there as they are also charging past the New Zealand team. It looks like they're catching up to the New Zealand team pretty fast, so they'll definitely catch them before the next corner. So the race is on between Australia and Canada. Keeping the pace and fighting on is the 8th crew of Sweden as they pass the grandstands now. ครับเราจะเห็นว่าในส่วนของทีมแคนาดาเนี่ยได้แซงทีมนิวซีแลนด์ไปแล้วนะครับนะในประเภทซีเนียร์ C นะฮะก็ให้สังเกตดูนะครับว่าอันดับเนี่ยมีการแข่งขันทั้งซีเนียร์ A ซีเนียร์ C แล้วก็ซีเนียร์ B นะครับนะA B C อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยเพราะนั้นก็อันดับเนี่ยหมายเลขเราจะเรียงตามลำดับถูกต้องครับ1 ถึง 6เนี่ยจะเป็นซีเนียร์ A ใช่ครับ7 ถึง 10เนี่ยจะเป็นซีเนียร์ B แล้วก็11จนถึง14จะเป็นซีเนียร์ C นะครับถ้าอันดับเปลี่ยนหรือว่ามีการแซงข้ามรุ่นเนี่ยก็แสดงว่ามีการแซงกันขึ้นมาถ้าตำแหน่งไม่รันแสดงว่าทำเวลาได้ดีนะใช่และทำเวลาได้ดีกว่านะเรียกว่าคือหมายเลขเรือที่มากกว่าถ้าแซงหมายเลขเรือที่น้อยกว่าแสดงว่าเขาพายได้ดีกว่าเขาพายแซงขึ้นมาใช่ครับเวลาก็จะดีขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้ครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือที่1ที่2ที่3นะครับเพราะว่ากรรมการครับจะต้องวัดเวลาที่ออกและวัดเวลาเข้านะครับผมเพื่อเอาไปบวกลบกันครับรวมถึงอุปสรรคต่างๆครับที่เกิดขึ้นว่ามีการทำผิดกติกาหรือเปล่ามีการผิดลู่มีการกระแทกเรือหรือเปล่าครับผมซึ่งทุกอย่างจะเป็นคะแนนทั้งหมดนะครับ Prince telling us that it's not about the order in which you finish, but it's all about your time. So we can see there
the crew number 1, they started out the first. They will be maintaining that first position as they enter into the gates. However, crew number 2 has made some time on them. So Germany definitely making some time on Iran as they are coming closer to the line. And by time default, Germany then leading Iran. Right behind them, the fight is on. We can see the Australians still charging hard. We've got Australia. So next boat in is number 4, the United Force. The United States boat in 4. And right behind them, we've got Australia chasing them hard as they can. Did they make time on them or did they not? We'll have to see for the official results. United States crossing the line, but it's not over for Australians yet. Every second counts, and this is where they really need to push as hard as they can to save every second they can. Looking back, we've got the crew number 7 chasing China. China is the first of the senior B women. Coming towards the line now is a senior A women's crew of Singapore. And then some excitement there with 3 boats coming to the line. Although this is a timed event, there also is that little bit of a competitive spirit where you want to cross the finish line first. So these 3 boats are going to end in a sprint finish. Let's see what happens and who can get there, who can get to the line first. It's all about the time, but of course the faster you can get there, the better. So it's going to be a sprint finish for these 3 boats. Let's see what we have. It's crew number 9, 5 and 10. So 9, 5 and 10 chasing hard. Crew number 9 United States, 10 New Zealand. ครับก็เป็นการวัดกันระหว่างทางด้านทีมชาติไทยกับทางด้านของทีมUSA แต่ว่าอยู่คนละรุ่นนะอยู่คนละรุ่นครับซีเนียร์ A กับซีเนียร์ B นะครับ Crew 11, 12, 13 and 14 is the senior C women. So coming to the line now, we've got crew 11, Germany, first out the gates and first to finish. That means they've held on to their time, but is it enough? Do they have enough time to win the race? This we'll have to see on the official results. So coming to the line would be team Germany, crew 11, first boat to cross the finish line of the senior C crews, and the following crews would be New Zealand, and then the very fast crew there is the Australian team. The Australian team trying to catch hard. They've passed senior C women, Australia, paddling very hard to see if they can catch up to the Canadian crew. The German 2, Canadian 2 looking very strong, and then of course the Australian crew making some space and catching up on them somewhat. So coming to the line now, we have the Australian crew for the senior C women. Well done, ladies. Valiant effort there in chasing. To the line now is the New Zealand crew. And then closing off the race, coming past the last 200 meters is the Sweden crew. They've got only 8 paddles in the water, but they're still paddling as hard as they can because not giving up, that's what the competition is all about. ครับเราก็ยังคงเหลือลำสุดท้ายนะครับนะลำสุดท้ายนี่จะอยู่ในซีเนียร์ B นะครับแต่ว่าเป็นทีมจากสวีเดนอาจจะมาเป็นลำสุดท้ายเพราะว่ามาแค่8ใบใบนะครับหรือว่า8กระทงเรือหรือว่ามาแค่8 paddle ไม่ถึง10 paddle It's the last 100 meters for the Sweden crew. Let's cheer them on as they cross the finish line. Even with 8 paddlers, they don't give up. They push to the finish line, showing us true competitive spirit. And at the end of the day, this is what the sport is all about. As the crew from Sweden is pushing to the line, crossing that 2,000 meter mark. Susu Sweden สู้สวีเดนนะครับนะเอาละครับเหลืออีกลำสุดท้ายนะครับนะกำลังจะเข้าเส้นชัยครับหมาไม่ครบแต่ว่าโอ้โหพละกำลังในพาย 2,000 เมตรได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับนะแล้วก็เข้าเส้นชัย
ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปครับในรายการแรกครับของการแข่งขันในเช้าวันนี้ครับในประเภทของ10ฝีพายครับ Small Boat ในประเภทของ Senior A Senior B และ Senior C ครับผมโอ้โหครับ10ฝีพายไม่ธรรมดาจริงครับถึงแม้จะอยู่ในรุ่น Senior ครับในอายุไม่เกินโทษครับอายุไม่ต่ำกว่า40ปีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีและอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับเรียกว่าความเก่าและความแกร่งครับไม่เป็นรองใครครับก็มาดูครับในภาพรีเพย์ครับในช่วงรีเพย์ครับผมว่าเป็นยังไงครับนี่ครับจากทีมชาติจีนครับอันนี้น่าจะเป็นทีมซีเนียร์บีครับท่านผู้ชมครับซีเนียร์บีครับแล้วก็นี่เป็นการขับเคี่ยวกันเพื่อจะเข้าเส้นชัยครับในระยะสุดท้ายนี้นะครับผมของนั้นของซีเนียร์ซีนี่กลับมาครับในระยะเรียกว่าไปทางโค้งครับเรียกว่าออสเตรเลียครับได้เจอออสเตรเลียครับผมแต่ว่าคนละรุ่นอายุนะครับผมเรือหมายเลข2ครับจากเยอรมนีครับท่านผู้ชมครับก็โอ้โหพายกันเรียกได้ว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ไม่ยอมใครจริงๆครับผมท่านผู้ชมสนุกสนานนะครับในรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับครับผมก็ในสักครู่นึงครับก็จะเป็นในรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายระยะ 2,000 เมตรครับก็ประกอบไปด้วย2รายการในรอบนี้นะครับในประเภทของ Senior A Open ครับและ Senior B Open ครับอาจารย์ปิ๊นอธิบายขยายความ Senior A กับ B สักนิดนึงครับได้ครับก็ทางด้านของในรุ่นอายุนะครับที่แข่งประเภทของ Senior A นะครับก็คือต้องบรรจุฝีพายครับที่อยู่ในเรือเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับหรืออายุเกิน40ปีขึ้นไปถึงจะอยู่ในเรือนี้ได้ครับส่วน Senior B ครับก็คือจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีหรือว่ามีอายุเกินกว่า50ปีครับถึงจะมาบรรจุอยู่ในฝีพายประเภทของ Senior B นี้ได้ครับผมครับก็ในรุ่นของ Senior A Open นะครับก็ประกอบไปด้วยแคนาดาไชน่าเกรทบริเตนสิงคโปร์และยูไนเต็ดสเตทส์ครับครับผมส่วนทางด้าน Senior B ครับก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่หมายเลข6เป็นเรือลำหมายเลข6ถึงหมายเลข11ครับจะประกอบไปด้วยออสเตรเลียครับแคนาดาครับไชนีสไทเปครับเยอรมนีครับฮ่องกงไชน่าแล้วก็ยูไนเต็ดสเตทส์ USA ครับ Good morning and welcome to the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We are bringing the action to you live from the Royal Thai Navy Klong Ban Pai Stadium. This is the Royal Canoeing and Kayaking Training Center of Thailand. The next race is race 16 on the schedule. It's going to be the Senior A, Senior B women. It's a standard race and it would be 2,000 meters. So it's a 2,000 meter Senior A, Senior B women, Senior A, Senior B, and it's going to be a standard race. อีกสักครู่หนึ่งครับก็จะเข้าสู่การแข่งขันครับในอีกประเภทหนึ่งครับคือเป็นของ Standard Boat ครับ20ฝีพายครับท่านผู้ชมครับ So for the Senior A and Senior B Open, we've got the Senior A crews Canada, China, Great Britain, Singapore and United States. Senior B we have Australia, Canada, Chinese Taipei, Germany, Hong Kong and the United States. 11 crews participating in this event. It's event number 60, so race number 60 at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's a 2,000 meter standard boat race with Senior A, Senior B. Senior A Open, Senior B Open. Senior A Open on the line, we've got the crews from Canada, crew from China, crew from Great Britain, crew from Singapore and the crew from the USA. For the Senior B Open, we've got Australia, Canada, Chinese Taipei, Germany, Hong Kong and the United States. The race is set to start at 9:30 local time. ครับก็อีกสักครู่นึงนะครับกับรายการประเภทของ Standard Boat ครับ Senior A Open และ Senior B Open ครับในระยะทาง 2,000 เมตรครับณสนามแห่งนี้ครับศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีครับอ่างเก็บน้ำบางไผ่นะครับกับการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครับครั้งที่16ครับประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครับโดยสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับร่วมกับ IDBF ครับหรือว่าสหพันธ์เรือยาวนานาชาติครับและผู้สนับสนุนนะครับของสมาคมกีฬาเรือพาย
แห่งประเทศไทยครับได้แก่ทางด้านของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับอีแกครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยครับทางด้านของกองทัพเรือครับการกีฬาแห่งประเทศไทย FVT ครับเครื่องดื่ม UFC ครับและทางด้านของเครื่องดื่มตาสิงห์ครับและแน่นอนครับอีกสักครู่เดียวครับก็จะเป็นการแข่งขันครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับผมก็จะมี2รุ่นอายุด้วยกันครับที่จะทำการแข่งขันครับในรายการนี้ครับผมก็อย่างที่แจ้งไปนะครับในเรือลำหมายเลข1ครับถึงหมายเลข5ครับจะเป็นในประเภทของ Senior A ครับก็จะบรรจุ20 ฝีพายครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับส่วนในลำที่6ครับถึงลำที่11ครับก็จะเป็นประเภทของ Senior B ครับซึ่งจะบรรจุฝีพายครับในอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับทั้งหมดก็จะมี20 ฝีพายครับอยู่ในเรือ Standard Boat ครับท่านผู้ชมก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับในการแข่งขันครับในเวลา9:30 นาทีครับในรายการประเภทของ Standard Boat ครับระยะทาง 2,000 เมตรแล้วก็บรรยากาศวันนี้ครับอาจารย์ปิ้นครับก็การแข่งขันทั้งวันนี้ทั้งวันนะครับก็จะเป็นการแข่งขันในระยะทางมาราธอนเหมือนเดิมนะครับหรือว่าระยะทาง 2,000 เมตรครับเราแข่งขันระยะ 2,000 เนี่ยเมื่อวานแล้วนะใช่ในประเภทของมิกไงฝีพายผสมครับแต่วันนี้ครับก็จะไม่มีฝีพายผสมนะก็จะแยกเป็นไม่ฝีพายหญิงก็ฝีพายชายครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ในเรื่องของการแข่งขันของเรานะครับก็มีกันอย่างต่อเนื่องนะครับอาจารย์ปิ้นครับแล้วสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะครับก็มีลงทำการแข่งขันอยู่หลายรายการด้วยกันก็ติดตามชมติดตามเชียร์ให้กำลังใจกันไปครับกับช่องทางการถ่ายทอดสดครับของสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยทั้งในช่องทางของแฟนเพจ Facebook ครับและในช่องทางของ YouTube ครับใช่ครับก็เมื่อสักครู่นี้ครับในรายการแรกเลยครับก็ Small Boat ครับ10 ฝีพายในประเภทของ Senior A บรรจุฝีพายอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับก็มีทีมชาติไทยอยู่ด้วยนะครับผมนะครับก็มาลุ้นครับในเรื่องของสถิติเวลานั้นว่าเราจะสามารถวันนี้นะครับในรุ่นเล็กของเราก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้นะครับใช่ครับก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีแล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจครับในรุ่นของเยาวชนทีมชาติไทยของเรานะครับเอาละครับอีกสักครู่หนึ่งครับตอนนี้เราเห็นภาพบรรยากาศนะครับจากการถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับเรือที่จะทำการแข่งขันในรายการ Standard Boat Senior A Open ครับก็เริ่มไปจอดรอคอยพร้อมที่จะปล่อยแล้วครับครับผมอีกสักครู่เดียวครับก็เมื่อสักครู่นี้ครับที่คุณชวลิตได้พูดถึงครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับทีมชาติไทยครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับหรือ U24 ครับที่สามารถครับคว้าเหรียญทองแดงนะครับในประเภทของ Standard Boat นะครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรมาได้นะครับผมเรียกว่าโอ้โหเจอเสือสิงห์กระทิงหมีทั้งนั้นครับเจอเรียกได้ว่ากระดูกชิ้นใหญ่ครับแต่ก็ยังแค่ว่ามีช่องทางครับให้ตัวเองรอดพ้นครับแล้วก็คว้าเหรียญทองแดงครับฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้นะครับผมก็เป็นน้องๆเยาวชนนะครับแหมก็มาดูครับวันนี้ครับในรายการแรกปล่อยออกมาแล้วครับเบอร์ 1ครับอาจารย์ปิ้นครับครับประธานเบอร์ 1ครับนี่ครับเห็นเสื้อก็รู้เลยครับว่าเป็นทางด้านของสิงคโปร์ครับท่านผู้ชมครับครับสิงคโปร์นะครับก็สวมเสื้อสีขาวนะครับวันนี้ครับมาในเรือเบอร์ที่1ครับตามมาด้วยทางด้านของเกรทบิเทนครับครับผมคือจะพบสหราชอาณาจักรครับมาในลำที่2ครับปล่อยมาเป็นลำที่2ครับและลำที่3ครับนี่สีเสื้อแบบนี้ครับอาจารย์ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับผมมาเป็นลำที่3ครับอเมริกาครับดูครับว่าวันนี้ในรุ่นของ Senior A นั้นจะทำผลงานได้เป็นอย่างไรครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับต้องบอกว่าในแรงกิ้งนะครับสหรัฐอเมริกานี่คือ1 ใน 2เรือที่ดีที่สุดในโลกในประเภทนี้ด้วยนะครับผมครับก็มาติดตามผลงานในปีนี้ครับและอีก1ชาติครับนั่นคือทางด้านของทีมชาติแคนาดาครับใช่ครับแคนาดาครับมาในลำหมายเลข4ครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับผมและปิดลำสุดท้ายในรายการประเภทของ Senior A Open ครับนั่นแก่ทีมชาติจีนครับนี่ฮะเป็นพี่ใหญ่สุดเก๋าใจถึงครับมังกรต้องรับจากจีนครับผมไชน่าครับออกมาแล้วครับเอาละครับแล้วก็หมายเลข6นะครับก็จะเป็นอีกรายการประเภทของ Senior B นะครับจันทร์ครับ
ก็มาดูครับซีเนียร์บีครับปล่อยออกมาแล้วครับในเรือลำหมายเลข7ครับก็เป็นทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับซีเนียร์บีนะครับอายุนี่ครับบรรจุฝีพายครับอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับท่านผู้ชมครับหมายเลข8ครับก็ปล่อยตัวออกมาแล้วครับไม่ใช่ของซีเนียร์บีครับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับนั่นคือทางด้านของเยอรมนีครับเอาแล้วครับหมายเลข9ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนั่นคือทางด้านของออสเตรเลียครับผมและหมายเลข10ครับกำลังจะตามมาติดๆครับนั่นคือทางด้านของ United States of America ครับ USA ครับผมต้องบอกเลยครับ2รายการนี้จับตาดูให้ดีครับเพราะทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับคือแรงกิ้งที่ดีสุดของ IDBF นะครับผมทั้ง2รายการนี้เลยครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับในรายการนี้ครับประเภทของซีเนียร์ A และซีเนียร์ B ครับจับตาดูครับทีมสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับ Now IDBF Dragon Boat World Championships Senior A Open Senior B Open 2000 meter race off the line Senior A Open Canada China Great Britain Singapore United States Senior B Australia Canada Chinese Taipei Germany Hong Kong and the United States as the teams are now setting their 2000 meter journey. It is a timed event, so see what happens. So we can see there on the turn some accidents there between crew 1, 2 and 3. All three of them losing quite a lot of time, and now they have to negotiate how to make that turn and then make up as much time as possible. Crew 4, Canada, Canada, crew 4, they've managed to miss the carnage, and this will give them quite a lot of extra time. ครับผมก็ต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับนี่คือภาพมุมสูงครับเห็นว่าโอ้โหนี่มีการดิฟแรกครับอาจารย์ปิ้นครับอ้าวมีการเรียกว่าครับแม่ต้องมีเรื่องของการอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุอะไรสักอย่างครับทำให้ในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็การขับสู่การแข่งขันมีปัญหาอยู่หลายลำเหมือนกันครับใช่ครับเรามาติดตามชมครับว่าจะกลับมาระยะนั้นจะกลับมาได้หรือไม่ครับตอนนี้กล้องจะไปที่เบอร์1ครับนั่นคือทางด้านของไชนีสไทเปครับใช่ไหมฮะสิงคโปร์ครับสิงคโปร์ครับซีเนียร์ A ครับใช่ครับSo these standard boats are very, very long boats, and managing them around that corner when the boats catch up to each other is quite a difficult task. So sometimes we've got some things like this happening, and then the crews really have to work hard to see if they can either avoid a collision, and if they have been part of a collision, now of course they have to make up the time. So this would make the racing a lot interesting, and this is what makes the 2,000 meter an interesting race. It's not a dead set sprint head to head, but rather it's a timed event, and you have to negotiate that turns, which brings a whole new skill set into play. On screen we have the USA team in boat 3, so that's USA team for the Senior A Open, and they are paddling as hard as they can. Boat number 4, they're looking pretty good. Prince, what do you think? ครับผมก็ตอนนี้ครับกล้องจับมาที่ทางเรือลำหมายเลข4ครับเป็นด้านของแคนาดาครับแคนาดาครับอาจารย์ปิ้นครับนี่ครับโอ้โหครับทางด้านของแคนาดาก็อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าแรงกิ้งอันดับโลกนะครับในเรื่องของแคนาดาในรายการประเภทของซีเนียร์ A Open เนี่ยเขาเป็นอันดับที่1นะอาจารย์ปิ้นครับใช่ครับก็มาดูครับว่าในรายการนี้แคนาดานั้นจะรักษาผลงานไว้ได้ดีหรือไม่ครับแต่ถ้าดูตามรูปทรงครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพายนำมาเลยครับอาจารย์ครับใช่ครับก็ต้องบอกว่าผลของเมื่อวานนี้ครับในประเภทของ Senior A Mix นะครับก็คือในประเภทนี้เลยครับ Standard Boat 20 ฝีพายผสมครับแคนาดาเป็นเจ้าของเหรียญทองครับตามมาด้วยอเมริกาเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับโอ้โหอาจารย์ปินครับก็ไม่ทราบว่าทางด้านของแคนาดาเนี่ยผมว่าถ้าในเรื่องของการเดินทางกลับขากลับคงจะต้องซื้อโหลดกระเป๋าเพิ่มครับทำไมฮะรู้สึกว่าเหรียญเป็นกระบุงครับโอ้โหหนักเหรียญทีมชาติแคนาดาครับโอ้โหนี่ครับกล้องจะไปเน้น USA ครับครับก็ต้องมาดูครับว่า You can see on the corner now the whole bunch of boats coming in together there, and this is where they need to do again. We've got the crew of Singapore there trying to negotiate the turn, and the crew of Australia managing to save a lot of time on that turn, taking out 3 boats there on the corner. Again, 3 boats spinning out around the corner on the closer side, and Australia really gaining some ground on this turn. ก็เรียกว่ามี
เกิดการขัดข้องกันเล็กน้อยครับให้เป็นจังหวะของด้านของออสเตรเลียครับที่พายเรียกว่านำมาโดดเด่นเลยครับในเรือลำหมายเลข 9ครับในประเภทของซีเนียร์บีครับออสเตรเลียครับโอ้โหเป็นจังหวะครับจังหวะที่เรียกได้ว่าลำอื่นมีการเสียหลักครับออสเตรเลียครับเลยเร่งแรงแซงทั้ง2-3 ลำนี่เลยครับโอ้โหออสเตรเลีย And always on the chase is United States and Canada. United States and Canada right behind Australia there and trying to catch up. The USA already caught up to Team Australia there, but the Canadian team still charging very, very hard to see if they can catch up to the USA crew. Remember, this is a time-divided event, so it does not matter in which order you finish, but rather in which time. So we can see that the crews that span out on the turn there, they lost quite a lot of time. It was the Singapore to the crew, the Great Britain crew, and it seems to be the New Zealand crew that span out on that turn. No, Canadian turn. ครับผมต้องมาดูครับว่าเป็นยังไงครับเพราะว่าเรียกว่าเมื่อเกิดการเสียหลักขึ้นมาครับทำให้เรือที่ตามอยู่หลังครับกลับได้เปรียบครับนั่นคือทางออสเตรเลียครับในเรือหมายเลข 9ได้เปรียบวันนาทีครับแต่ออสเตรเลียก็ต้องระวังครับเพราะในรายการนี้ครับเขาเรียกว่า ranking ที่ดีกว่าครับคือหน้าของอเมริกาครับอเมริกาอยู่หลังท้ายแต่ก็ไม่เสียหลักครับดูซิว่าอเมริกาจะเบียดออสเตรเลียได้หรือเปล่าครับในเพศของซีเนียร์บีนะครับนี่ครับ So Singapore, Germany, and Great Britain on that getting caught on each other on that turn. So they've got a lot of hard work to do to save as much time as possible. Let's see as they push on what they can do. On the far turn there, we can see the boats again close to each other. Once again, these standard boats are very, very long boats, difficult to manage around the corners. But of course, these crews are pretty experienced, so they make light work of the conditions. ก็เรียกว่าดูเดือดทั้ง2รายการครับทั้งในประเภทของ Senior A และ Senior B ครับก็มาลุ้นครับว่าทั้ง2รายการครับตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวกันขึ้นมาครับโดยเฉพาะในกลุ่มหลังครับอาจารย์ปินครับประเภทของ Senior B ครับแน่นอนครับสูสีครับเพราะว่าออสเตรเลียครับแคนาดาและ USA ครับต้องบอกว่าพลาดไม่ได้นะ USA นี่แรงกิ้งเขาดีที่สุดนะใช่ถึงแม้ว่าในมิกซ์เนี่ยในประเภทมิกซ์ที่ผ่านมาเขาได้2เหรียญเงินแต่แรงกิ้งเขาดีกว่านะครับต้องดูครับว่าจะแก้คืนได้หรือเปล่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในด้านของซีเนียบีครับนี่ครับลำหมายเลข 10นะครับจากสหรัฐอเมริกา USA ครับ Coming around the last turn, they have about 500 meters to finish, and race races take about 9 to 10 minutes. So we can see the first crew there finishing up, and it's just over 9 minutes already. So that's a very, very good time for the first crew, and that was number 4, Singapore. We've got the second crew finishing is China. So Singapore was crew number 4, China crew number 2. Okay, so very, very good time for both of those crews. As we've got the next set coming up through is the United States crew, number 3. ครับก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณอีวานก็พูดถึงนะครับว่าที่เข้าไปเป็นลำแรกครับการแข่งก็คือด้านสิงคโปร์ก็สิงคโปร์หมายเลข 1ครับแต่ที่ตามสิงคโปร์เข้ามาคือด้านของไชน่าหรือจีนเองครับแต่จีนอยู่หมายเลข 5นะครับแสดงว่าจีนแซงมาหลายลำเลยครับงั้นอันดับเวลาของจีนเนี่ยน่าจะดีมากในกลุ่มนี้ครับผมงั้นแทนว่าจีนได้ลุ้นเลยนะครับอันดับเวลาของจีนดีมากครับ It's all about the time, and we can see the Australian crew there, crew number 9, chasing very, very hard to see if they've caught up to 7, they've caught up to 8, they've caught up to 9, and the Australian crew charging as hard as they can towards the finish line. ครับผมต้องมาดูครับว่าต้องบอกว่าเรารู้ว่าลำไหนเข้าก่อนเข้าหลังครับแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นที่1ที่2ที่3นะครับเพราะเขาใช้การปล่อยแบบวินาทีครับแล้วก็จับเวลาออกและจับเวลาเข้าครับยังไม่รวมถึงในเรื่องของกฎกติกาต่างๆด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมที่ชมอย่างติดตามมาอย่างต่อเนื่องจะมีบางช่วงนะครับในที่ทำให้เกิดเรือเสียหลักถูกต้องอันนี้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการครับในเรื่องของผลของการแข่งขันครับใช่ครับก็จะมีการบวกเวลาเพิ่มหรือมีการถ้าผิดกติกาครับก็ต้องมีการบวกเวลาเพิ่มไปอีกครับดังนั้นครับต้องมาหักลบเวลากันให้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วใครทำเวลาน้อยที่สุดนะครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนทางช่องทางออนไลน์นะครับผมก็มีโอกาสก็ไว้เจอกันครับในสนามการแข่งขันทุกสนามนะครับผมนี่เราอยู่ที่คลองบางไผ่ครับใช่ครับ
ครับบ้านฉางระยองครับมีโอกาสก็แวะเวียนมาได้ครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังมีการแข่งขันอยู่นะครับท่านผู้ชม The crew from Singapore out of the gates first, but they've been involved in both collisions, so they've lost quite a lot of time and now charging to the finish line. It's the crew of Germany, it's the crew of Singapore, and it is Great Britain. So Germany, Singapore, and Great Britain, all of them charging towards the line at the moment. This is a 2,000-meter race. It's a standard boat, Senior A Open and a Senior B Open, and the final three crews coming towards the line now. Singapore, Germany, and Great Britain to finish off this event at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. Both these crews had a very, very tough race, and great job for them for finishing the race. โอ้โหครับเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ถ้าไม่ซูมมาจะไม่เห็นนะฮะก็เรียกว่าหัวมังกรห้อยมาเลยครับทางด้านของเยอรมนีครับผม The next race ครับ The next race is set to start at 10 a.m. local time. It's a 2,000-meter race. It's a small boat race, Senior B Open, Senior C Open. So the next race set to start at 10 o'clock. It is race number 61, Senior B Open, Senior C Open. For Senior B, we have Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain, and New Zealand. And then for Senior C, we've got Hong Kong, United States, and Germany taking to the line on their 2,000-meter challenge. For now, we give the guys a big applause as they come towards the boat ponds. And this was the athletes in the Senior A Open and Senior B Open on their 2,000-meter race. The last of the athletes now passing us. There we can see the love of the dragons as the dragons are just hugging each other towards the finish line. ครับก็โอ้โหครับก็ทางผู้บรรยายคุยวางครับก็กล่าวว่าลองดูครับพายจนเรียกว่าเกี่ยวกันจนหัวมังกรติดท้ายเรือมาเลย The German team making friends there. They went away with one dragon. They came home with two. ครับผมครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับที่เรียกว่าเป็นบรรยากาศจริงๆในสนามแข่งขันว่ามีการเบียดมีการกระแทกซึ่งเนี่ยมีการตัดคะแนนนะครับหรือการมีการเพิ่มเวลานะครับผมก็เป็นคณะกรรมการนะครับซึ่งอยู่ตรงกลางสนามเราจะเห็นเรืออัมพายนะครับซึ่งอยู่ตรงกลางก็จะมีผู้ตัดสินนะครับในเรื่องของการดูกฎกติกาต่างๆครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการอ้อมทุ่นก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องของการแซงถ้าเกิดว่ามีผลทำให้คู่แข่งนะครับหรือว่าให้ผู้เล่นที่พยายามจะแซงหรือจะถูกแซงนั้นเสียหลักนั้นก็ขัดขวางการแซงอยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการใช่ครับด้านผลของการแข่งขันเราอาจจะเห็นคนที่เข้าที่1ที่2ที่3ตามสายตาแต่ว่าในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของการคำนวณเวลาต่างๆก็ต้องเรียกว่ารวบรวมนะครับในเรื่องของกฎกติกาต่างๆในระหว่างการแข่งขันนะครับตลอดระยะทาง 2,000 เมตรเนี่ยมาใช้ด้วยครับเป็นรายละเอียดทั้งสนามเลยนะใช่ไม่อ้อมทุ่นตัดลู่หรือคุณมีการเบียดกระแทกหรือคุณมีการบังเลนบังลายไม่ให้คนที่กำลังจะนำแซงได้สวนครับกรรมการเก็บรายละเอียดทั้งหมดครับผมนะผมว่านี่เป็นเสน่ห์ครับในระยะทาง 2,000 เมตรนะครับทำให้เราได้เห็นบรรยากาศในเรื่องปกติแล้วนะครับในเรื่องของเรือยาวมังกรหรือว่าดักเบิลโบ๊ทเนี่ยเราก็จะพายในลักษณะทางตรงใช่ครับตั้งแต่ระยะทาง 1,000 เมตร500 เมตรและ 200 เมตรถ้าระยะ 2,000 เมตรเนี่ยในเรื่องของการพายแบบมีทิศทางลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเรียกว่าต้องมีความชำนาญในเรื่องของการวางแผนว่าต้องมีเทคนิคด้วยนะเทคนิคที่ต้องคุมเรือลำใหญ่เนี่ยให้ตรงทิศทางนะแล้วก็รักษาความสมดุลนี่ครับเข้าดูนี่ครับเนี่ยภาพช้าจับไปครับเป็นจังหวะที่เกี่ยวกันนะครับแล้วเรียกว่าจังหวะติดมาเลยครับนี่ครับโอ้โหครับเนี่ยสายตาอย่างเศร้าส้อยเลยครับเมื่อกี้เรามองไปหลักฐานคาตาหลักฐานคาตาครับท่านผู้ชมครับครับผมเนาะเนี่ยฮะโอ้โหครับเนาะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับในการแข่งขันครับผมซึ่งต้องบอกว่าในระยะ 2,000 เมตรครับของเรือดักเบิลโบ๊ทหรือเรือมังกรเนี่ยไม่ค่อยมีให้เราเห็นบ่อยนักนะในการแข่งในบ้านเราอะเนาะใช่ครับผมแต่การแข่งขันในระดับโลกนะครับก็คงมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการควบคุมเรือเนี่ยอย่างที่บอกไว้ครับอาจารย์เป็นมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็เป็นการให้สัญญาณกัน
ถ้าเกิดว่าฝีพายเนี่ยบางทีต้องในลักษณะทางโค้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเร่งความเร็วเนี่ยในท้ายเอาไม่อยู่ใช่ก็จะเกิดลักษณะแบบเมื่อกี้ก็เขาเรียกว่าความเร็วต้องสมดุลกับการควบคุมเรือด้วยใช่ครับโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่นอกจากที่จะมีความแข็งแรงของร่างกายนะครับแล้วก็มีความเร็วความแรงมีความพร้อมเพรียงกันแล้วยังต้องมีเทคนิคด้วยถูกต้องเพราะว่าคนที่สื่อสารเนี่ยต้องเป็นทั้งคนที่ตีกลองและคนที่คัดท้ายซึ่ง2คนนี้จะต้องสื่อสารทั้ง20คนอ่ะให้เขาว่าให้คอนโทรลเขาให้ได้ต้องควบคุมเขาให้ได้ครับใช่ครับเป็นเสน่ห์ในการแข่งขันในระยะทาง 2,000 เมตรครับนี่เป็นภาพบรรยากาศในสนามครับทั้งภาพก็เราก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศนะครับวันนี้เรามี21ชาติครับเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ครับถูกต้องครับก็ทั้ง21ชาตินี้ครับก็เรียกว่าอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของที่เราเห็นอยู่หลักๆคือทางด้านของUSA อเมริกาทางด้านของออสเตรเลียครับผมกองจับไปที่เยอรมนีครับครับผมนะฮะก็เป็นทางด้านของทีมนักกีฬาจากเยอรมนีครับก็ต้องบอกว่าเยอรมนีเนี่ยนะในระดับเขาเรียกว่าคูลคลับเนาะในระดับสโมสรโลกเนี่ยเยอรมนีก็คือเป็นท็อปไฟว์ของสโมสรที่ดีสุดของโลกเหมือนกันนะครับผมก็ในการแข่งขันในระดับโลกเนี่ยจะมีการแข่งขันในประเภทของ World Dragon Boat อย่างที่มาบ้านเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับใช่ครับแล้วก็จะจัดควบคู่กันไปนั่นคือสโมสรโลกหรือคัพคูใช่ครับนะครับก็ในนั้นก็จะเป็นในนามของสโมสรในนามของชาติต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นในนามของทีมชาติก็จะต้องเป็นในนามชาติก็จะเป็นในนามของWorld Dragon Boat นี่ครับชิงแชมป์โลกต้องว่ามันมีการจัดแบบปีเว้นปีนะครับใช่ครับผมก็ถ้าปีนี้จัด World Dragon Boat ปีหน้าก็จะเป็นสโมสรโลกครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นWorld Dragon Boat ครับผมก็เป็นที่น่ายินดีครับที่เราได้มีโอกาสกลับมาจัดที่บ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเคยเป็นเจ้าภาพไปแล้วเมื่อปี 2019นะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากสหพันธ์ IDBF แล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับเรียกว่าสนับสนุนนะครับเพราะบอกว่ามาแข่งในประเทศไทยเนี่ยคือใครๆก็อยากมาครับอาจารย์ครับแล้วก็บนหน้าจอครับก็เป็นผลของซีเนียร์เอครับซีเนียร์บีครับผลของซีเนียร์บีครับก็ขึ้นปรากฏที่หน้าจอเช่นเดียวกันครับที่สลับซับซ้อนกันครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมีการแซงมีการในเรื่องของเบียดกันนะครับแล้วผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นตามหน้าจอมาสักครู่นี้ครับตามหน้าจอมาสักครู่นี้เลยครับผมซึ่งต้องบอกว่าผลนี่เป็นทางการแล้วนะแต่ไม่รู้สุดท้ายจะมีการยกประท้วงนั้นอีกหรือเปล่าครับเพราะเมื่อวานก็เกิดเหตุการณ์นี้ครับทำให้การมอบเหรียญมีต้องยืดระยะเวลาไปใช่ครับเอาละครับเรามาชมรายการต่อไปนะครับในการแข่งขันในระยะทาง 2,000 เมตรครับครับผมก็ต้องมาดูครับในระยะ 2,000 เมตรนี่ครับในประเภทของซีเนียร์ B และซีเนียร์ C ครับใช่ครับมาดูครับประเภทของซีเนียร์ B และซีเนียร์ C ครับในระยะ 2,000 เมตรครับเป็นเรือ small boat ครับ10 ฝีพายครับก็ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ครับเราดูซีเนียร์ A และซีเนียร์ B ในแบบ standard boat ครับลองกลับมาดูเรือเล็กครับ10 ฝีพายครับในประเภทของ small boat ครับก็จะเป็นการแข่งขันครับในประเภทของซีเนียร์ B ครับในบรรจุฝีพายครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับแล้วก็ด้านของซีเนียร์ C ครับต้องบอกฝีพายครับที่บรรจุในเรือครับต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับหรือมีอายุเกิน60ปีขึ้นไปครับท่านผู้ชมครับในรุ่นของซีเนียร์ B Open นะครับก็จะประกอบไปด้วยทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นครับทีมชาติไชนีสไทเปครับและก็ทีมชาติไทยของเราครับลงทำการแข่งขันในรายการนี้ด้วยครับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับทีมชาติจีนเกรทบริเตนและนิวซีแลนด์ครับใช่ครับก็ติดตามชมติดตามเชียร์ครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับผมส่วนในประเภทของซีเนียร์ C ครับก็มากัน3รุ่น3ลำครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติจากฮ่องกงไชน่าครับทีมชาติจากยูไนเต็ดสเตทส์ครับ USA ครับแล้วก็เป็นทีมชาติเยอรมนีครับในประเภทของซีเนียร์ C ครับก็มาลุ้นครับทีมชาติไทยของเราทำการแข่งขันด้วยครับในรายการนี้ครับในประเภทของซีเนียร์ B ครับ50ปีครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับกับการแข่งขันในรายการถัดไปครับประเภทของเรือเล็กหรือว่า Small Boat ครับ Senior B Open และ Senior C Open ครับครับผมจะทำการแข่งขันในเวลา 10 นาฬิกาตรงครับอาจารย์ปินครับใช่ครับก็ 10 นาฬิกาตรงครับก็เตรียมชมเตรียมเชียร์ครับเพราะมีทีมชาติไทยด้วยครับในประเภทของ Senior B ครับท่านผู้ชมครับก็ก่อนที่จะเริ่มรายการต่อไปครับก็ทวนผลกันเล็กน้อยนะฮะในประเภทของ Senior B ครับในเมื่อวานนี้ครับในประเภทของมิกซ์นะครับผมก็คือฝีพายผสมครับก็ Senior B ครับเป็นSenior B ครับเจ้าของเหรียญรางวัลครับก็ Senior B เป็นทางแคนาดาครับส่วนเหรียญเงินครับเป็นทางของ USA ครับผมและเหรียญทองแดงเป็นทางของออสเตรเลียครับนั่นคือผลงานที่ผ่านมาในประเภทของ Senior B นะครับผมในประเภทของฝีพายผสมครับเป็น Small Boat ครับ10 ฝีพายนี้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมIt's the IDBF World Dragon Boat Championships, Pattaya, Thailand. And then the next race is going to be 61. The next race is going to be race number 61. We have the Senior B Open and we have the Senior C Open. The race is set to start for 10 o'clock local time, so that gives us another 10 minutes for the race to start. And we have on the line, coming to the line, we will have the crew from Japan. We've got a crew from Chinese Taipei, we've got the crew from Thailand, Philippines, China, Great Britain, and then also New Zealand. That makes up a total of 7 boats for the Senior B women. Leading the charge for the Senior C will be Hong Kong, then it would be the United States to chase, and then Germany left off the line at last. We can see there the crew from we can see there the guys on the grandstands cheering along as all of them are waving their respective flags and giving big support to this event here at the IDBF Dragon Boat Championships. So, Sawadee Khap Tukhun, hello everybody, good morning and welcome to the IDBF Dragon Boat Championships. So we've got more spectators there on the big screen at the moment. Japan, spectators from Japan, just keeping an eye on the field and always time to take a photo and make a picture. Okay, so the next race will have Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain and New Zealand. So on screen now we've got some supporters from New Zealand having a snacks and then making new friends. We can see on the big screen now, and if we look to our right side to the stadium, we've got the boats coming to the water now. Senior B will be Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain and New Zealand. And then crews number 8, 9 and 10 will be Hong Kong, it's going to be United States and it's going to be Germany. On the big screen we can see there the crew from the USA, we've got some Australians there. Everybody bonding together and just having a whole lot of fun here in Pattaya, Thailand at the IDBF Dragon Boat Championships.
So a big wave there from all the crews and just excitement and happy to watch these 2,000-meter races. Once again, the start list coming up: Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain, and New Zealand. And then for the senior C would be Hong Kong, United States, and Germany. ครับก็อย่างที่อีวานได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับนะรายการต่อไปเนี่ยในเวลา 10 นาฬิกาตรงเนี่ยจะทำการแข่งขันในประเภทซีเนียร์ B กับซีเนียร์ C นะครับเป็นประเภทโอเพนก็คือสามารถผสมได้2รายการที่ผ่านไปเมื่อเช้าก็จะเป็นประเภทวูแมนล้วนกับชายล้วนนะครับแมนล้วนแต่ว่าเที่ยวต่อไปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันประเภทโอเพนนะฮะประเภทโอเพนในประเภทซีเนียร์ B ก็คืออายุ 50 ขึ้นไปนะครับซีเนียร์ C ก็คืออายุ 60 ขึ้นไปนะครับในซีเนียร์ B เนี่ยจะให้จับตาดูว่าเรามีประเทศของเราลงทำการแข่งขันด้วยนะครับหมายเลข1เนี่ยจะเป็นประเทศของเจแปนนะครับหัวเรือหมายเลข2เนี่ยจะเป็นไชนีสไทเปหัวเรือหมายเลข3ครับจะเป็นทีมชาติไทยนะครับนะมาหัวเรือหมายเลข4เนี่ยก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์นะครับหมายเลข5จะเป็นไชน่าหมายเลข6เนี่ยจะเป็นเกนแบทเทิลนะครับหมายเลข7ก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับนะและในส่วนของซีเนียร์ C นะครับอายุ 60 ขึ้นไปนะครับนะประเภทโอเพนนะครับจะนี่เป็นรอบชิงทั้งนั้นนะครับนะจะอยู่ที่หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10ก็จะประกอบไปด้วยฮ่องกงยูไนเต็ดสเตทหรือ USA และเยอรมนีนะครับนะที่จะลงทำการแข่งขันต่อไปนี้นะครับในสนามตอนนี้เราเริ่มเห็นนะครับเรือที่จะทำการแข่งขันเนี่ยมาลงวอร์มลองสไลด์เรือนะครับลองสไลด์เรือในช่วงโค้งนะครับการแข่งขันในสนามเนี่ยหลายท่านพูดไปแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับนะแต่เผื่อใครที่เปิดเครื่องรับมานะจะเป็นการแข่งขัน1 รอบเนี่ยจะมีระยะ 1,000 เมตรเพราะนั้นก็จะพายสตาร์ทตรงจุดที่ด้านซ้ายมือนะครับของจอนะครับนะจะพาย1 รอบที่2เนี่ยเมื่อขากลับเนี่ยจะเข้าเส้นชัยผ่านทางเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นจะครบ 2,000 พอดีนะ You're joining us for the IDBF World Dragon Boat Racing Championships. Next up is going to be race 61 scheduled at 10 a.m. It is a boat race for Senior B Open and Senior C Open. Currently on the water are the boats practicing their turns. We've got Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain and New Zealand for the Senior B. And then leading the charge for Senior C would be Hong Kong, United States and Germany on crew number 8, 9 and 10. We've got a grandstand here full of supporters and they have been enjoying the atmosphere here for the 2,000 meters. There we got a shot of some of the supporters just watching and waiting for the next event to start to see some action. And of course enjoying a delicious mango smoothie. Nothing more delicious than a Thailand mango smoothie. And apart from the supporters at the grandstand, we also have quite a lot of supporters online joining us on the live feed. We've got Kate Canoeing saying go New Zealand, and then a lot of support coming in from New Zealand at the moment. Annie Azzo, Kusha Kar, and then on screen we've got some USA guys and a few Australians there in the background. Okay, so still online. Some support from the USA as Holly Prentice says hello, and then New Zealand on the stands just supporting just as hard as their online followers. So welcome to the crew from New Zealand to the IDBF World Dragon Boat Championships, and we are excited to see you racing in the following events. So New Zealand in the next race, there will be crew 7, so these New Zealanders both online and the supporters here on the grandstand will be shouting for the senior breed crew of number 7. That would be the New Zealand crew.
It's a few more minutes to start. The crews are on the way to the starting line. We can see on the big screen there, the crews are preparing to go to the starting line and then getting ready to be set off one by one. And this is the 16th IDBF World Dragon Boat Championship, and it's 2023 Rayong, Thailand. It's held at the Rowing and Canoeing Center, Training Center here in Rayong. And the next race, started in 5 minutes, is going to be race number 61. It's a Senior B, Senior C open race with small boats. We've got 10 crews in the next race. It's going to be Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain and New Zealand starting the Senior B races, and then heating up the Senior C would be Hong Kong, United States and Germany. The boats there on the big screen, we can see the boats on the left just getting ready into starting order to get set off. This is a 2,000 meter race. It means it's about a kilometer, 1,000 meter circuit. The circuit goes anti-clockwise. It's roughly about 500 meters out. Then you have to go make a turn around the buoy, come back, turn around the second buoy, the third turn around the buoy, and then a 500 meter sprint to the finish. It's not about the order in which you finish the race or start the race, but rather all about the time that you can finish the race in. If the boats start and finish in the same order, that means they're all relatively with their respective times. However, some crews are faster than others, and that's when they catch up on each other. Listen up, crews. A reminder, do not hang back when I've called you. Do not delay moving up into the time start area or lose when some the boat time. preceding you has moved off. Okay, boat one. Are you ready? Attention, go! Still online. We have a lot of support coming in from USA and New Zealand, and then also see some support coming in from the Philippines. Ako si Mel coming for the Philippines, and then we've got some support from the other countries as well. The racing has started as the second boat, Chinese Taipei, is off the line. So first boat off the line was Japan, second boat off the line Chinese Taipei, and then third boat off the line is going to be Team Thailand. So they are the host team. On screen there you see Team 2 is Chinese Taipei, as they are chasing hard to get to Japan, and of course running away from the Thai team there, trying to catch up to them. We can see the Thai team catching, and then starting their race is the Philippines. The Philippines have been very, very strong at this competition, including their two Para-Dragon teams. So very, very strong support from the Philippines there. Number 5, China setting the pace. They want to see if they can catch up to this Philippine team. Philippines very, very fast. So let's see if the Chinese have what it takes to catch up to them. Released next is number 6. So that would be the Great Britain team. So it's the crew from Great Britain. They set on the chase and see if they can catch up to some of the crews. It's all about getting their best time, and they're off to a very, very good start as they charge towards that first 500 meters. Next up, crew number 7. The 7th crew is the New Zealand crew, and this will be the last crew of the Senior B Open. So there we can see the New Zealand, a lot of the support from for New Zealand online on the live feed, and also from the crowd. The crowd going wild as the New Zealand team passes in front of the stadium now, and that is a wonderful, wonderful atmosphere to witness. Hong Kong, United States and Germany, those are the next 3 crews being released. This will be the Senior C. So number 8 is Hong Kong, number 9 United States, and 10 is Germany. We can see Germany off the line at an incredible start, as they are really, really hungry for victory here. The Germans barely out the gates, and they're already catching up to USA team. USA team definitely in trouble there. The Germans are coming. They are definitely fast and furious in this race. They're pushing as hard as they can to get there.
ครับผมก็เรียกว่าสนุกสนานครับพอปล่อยมาแล้วครับในประเภทนี้ครับ small boat ครับ10 ฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรครับก็ซีเนียร์บีครับเป็นลำที่ 1-7 เลยครับทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับอยู่ในลำหมายเลข 3 ครับต้องบอกในรายการนี้ครับทีมชาติไทยครับเคยเรียกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับปี 2019 ครับทีมชาติไทยเนี่ยครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินในรายการนี้มาครับแต่คราวนี้ครับต้องมาขับเคี่ยวครับกับโอ้โหเรียกว่าหลายชาติเหลือเกินครับเพราะว่ามีกระดูกแข็งๆครับอยากให้จับตาดูครับในชุดขาวที่มีธงคาดอกครับกับทางด้านของไชนีสไทเปครับในเสื้อสีน้ำเงินเข้มครับไชนีสไทเปอยู่ในเรือลำหมายเลข 2 ครับส่วนกริปปิเทนครับหรือเครือเฉพาะอังกฤษครับอยู่ในเรือลำหมายที่ 6 ครับเพราะในการจัดอันดับของ IDBF ครับทั้ง 2 ทีมนี้ครับคือ 1 ใน 5 เรือที่ดีที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ครับกล้องจับไปที่ทางด้านของจุดโค้งครับที่จะนักกีฬาจะต้องทำการพายตีโค้งครับในประเภท10 ฝีพายนี้ก็จะมีความคล่องตัวนะครับเพราะว่าเรียกว่าสื่อสารกันได้ชัดเจนขึ้นมากขึ้นครับสำหรับ10 ฝีพายนี้ครับกล้องจับไปที่หมายเลข 1 เลยครับในประเภทของซีเนียร์บีครับฝีพายอายุไม่เกิน 50 ปีครับนั่นคือหน้าของแจแปนจากญี่ปุ่นครับ almost everybody safely around the first corner there, and then coming down the first straight. So they're safely around the first corner, coming down the first straight. This is the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It is race 61. It is Senior B Open and a Senior C Open. For the Senior B, we've got Japan, Chinese Taipei, Thailand, Philippines, China, Great Britain, and a big crowd favorite, the New Zealand team. Then we've got Hong Kong, United States, and Germany charging for Senior C. We saw out the gates the German team for the Senior C Open, very, very strong. On screen, we've got Thailand, crew number 3, pushing very hard, just keeping their rhythm, trying to save energy, and trying to keep up their average speed. We've got crew 1, 2, and 3, Japan, Chinese Taipei, and Thailand in shot now. As we can see, Thailand is now passing crew 2, which is the Chinese Taipei team. So Thailand team flying up the field as they are trying to catch up to the crew in front of them. And of course, it's all about having the best time possible. So Thailand crew looking really, really good, and there's nothing the Chinese Taipei team can do about it. The Thailand team just flying past them. Coming to the first turn, to the second turn now is going to be team 1 from Japan. So the crew 1 from Japan coming into the turn. Thailand chasing them hard and then looking for that inside turn on the crew from Chinese Taipei. So once again, Chinese Taipei just looking as the Thailand team flies past them. Right behind them, we've got more action coming up as the teams are chasing them in towards the next corner. We've got a beautiful aerial shot on the big screen here as we can see how close those boats get to each other when they go into turns. And of course, this is where they really, really have to control the boats, steer the boats, get them safely around the corner. And this is where a small mistake can lead to big consequences in your time. So Thailand coming out wide and now pushing, see if they can catch up to the team number 1, Japan, see if they can pass Team Japan before they get to the next turn. So we can see Team Thailand really pushing there hard. So Thailand, as the Thailand team is pushing us. We can see coming around the corner there, it's a red flash and these teams are flying. It's the crew 4. So the 4th crew is the Philippines crew. Thailand might be in trouble as the Philippines crew just flew past China in that turn, and the Philippine crew chasing very, very hard. Thailand needs to pick up the pace before the Philippine teams are catching them. Philippines really, really fast, they're catching up on them. So around the corner there we can see the boat number 7. So there we see New Zealand, and it's a very, very big fight around the corner there. See what they can do. New Zealand on the inside team. The crowd erupts as they are definitely the biggest supporting team at the moment on the pavilion. So New Zealand with the support comes out clean through the turn, and now it's a straight to the 3rd corner. New Zealand, beautiful work around that corner, avoiding the collisions and then pushing onwards. So the New Zealand team pushing very, very hard there, 7, but they're not safe yet as the 8th crew are right behind them, chasing them as hard as they can. So New Zealand is the 7th crew, but they are racing for Senior B, and then the Senior C, Hong Kong, United States, and Germany crew. So for the Senior C, we have crew 8, 9, and 10.
all of them still very, very close to each other, but crew 8 Hong Kong currently leading. Then coming in is Germany. So the German 2 catching up on them, and the Hong Kong and United States might be in trouble. New Zealand on the far side coming to halfway through, first 200 meters through the next corner, and still looking very, very good there. So that's the New Zealand team. The Senior C passing us right in front of the stadium now, and it is good action there. We have the boat number 10, then we've got boat number 9, and 8 is far in front with the New Zealand crew. So we've got the Hong Kong crew in front, then we've got the German 2 racing the Hong Kong, and then we've got United States currently falling behind. The boats are around the far corner, coming around the far corner. Everybody is evenly spread out. The crews are going to make easy work coming around that corner, and we are coming up on 8 minutes 30 now. 8 minutes 30. That means we are coming close to the end of the race. The race would be about 10 minutes long. As we see, Thailand now have passed Japan on that turn, and Thailand has now taken the lead. Although Thailand might be first, they are not necessarily first because it's all about a timed event. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับก็ภาพจับมาครับที่เรือลำหมายเลข3ครับนั่นคือทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับรายการนี้ครับผมต้องบอกว่าผมกะเกณฑ์ครับคาดเดาครับว่าทีมชาติไทยครับทำเวลาได้ดีครับเพราะตอนนี้เราครับอยู่เรือลำหมายเลข3ครับแต่เราพายแซงครับทั้งหมายเลข1และหมายเลข2มาได้ครับคือหมายเลข1ด้านของเรือจากทางด้านของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับและเรือหมายเลข2ครับที่เราแซงมาคือด้านของ Chinese Taipei ครับและหมายเลข3ครับเร่งแรงแซงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเวลาดีครับโอ้โหเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับเป็นคุณพ่อใครคุณลุงใครคุณน้าใครครับก็ต้องเรียกว่าตามชมตามเชียร์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรุ่นซีเนียร์บีครับหรือว่าฝีพายไทยครับอายุมากกว่า50ปีครับหรืออายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับอยู่ในเรือลำนี้ครับโอ้โหพายแข่งขันแข่งจริงๆตอนนี้ครับภาพจับมาที่ในเรือลำสีน้ำเงินครับสีฟ้าครับเป็นทางด้านของChinese Taipeiครับเอาละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าที่แรงไม่แพ้ทีมชาติไทยครับคือในเสื้อแดงเมื่อกี้ครับท่านของไชน่าครับจากจีนครับเพราะจีนเนี่ยแซงมาทั้งฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับและกำลังจะแซงChinese Taipeiครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าไทยครับมีโอกาสที่วัดเวลากับทางจีนครับ But of course, it's not about the order in which you finish, but the time in which you finish. It's all about the time. You have to push as hard as you can to the finish line. It's the last 100 meters for the Thailand team. Thailand Sutsu, as they are pushing as hard as they can to get the best time possible. So is every other crew on the field at the moment. Coming around that last turn, the Japan team also pushing hard. So coming around the last far turn, you've got 500 meters left where you can either make up a few seconds or you can lose a few seconds. And in these timed races, every second counts. You can see there we've got crew number 2 and crew number 5 finishing together. That means that the Chinese crew did a lot of good work catching up on them. Okay, finishing up next is the Philippines team. The Philippines team doing a very, very good there, staying with the China team. Did they have enough to catch? So the Chinese team passing the Philippines team, and then the Philippines team trying as hard as they can to just keep up with them. Still to come, we've got more paddlers coming to the line, and of course we still have our Senior C battle between Hong Kong, United States, and then Germany. We've got the paddlers coming to the finish line now. It's the last 100 meters for them as well. Crew number 7, New Zealand. This is definitely a crowd favorite for this race, a crowd favorite and also a live streaming favorite, as we had a lot of support for the New Zealand crew. The New Zealand crew for the Senior B. The New Zealand crew coming towards the finish line, charging hard. However, 8 has caught up on them. So 8 is Hong Kong, but they're on a different category. That's Senior C. So the crew there, Senior C, Hong Kong crossing, New Zealand, Senior B crossing the finish line, and now coming to the line is Germany. So Germany passing crew of United States to catch up to Hong Kong and closing up the race. Coming to the line now, Great Britain and United States to
come up the last to finish this race out. So United States closing this race for us. It was race number 61 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships, 2,000 meter race, Senior B, Senior Open. It will be wonderful to see who wins these races, and of course a big shout out to the New Zealand supporters and also the New Zealand crew on the water doing a great job there. The next race, we are looking forward to the race starting at 10:30. It's going to be a standard race, 2,000 meter. It will be Senior A, Senior B, Senior C, and then right there up in the mixed, the under 18 women's team. The race set to start at 10:30. For now, let's have a short break as we watch the replays on the big screen and give the crews time to return to the boat bay. And as the crews pass us through the pavilion, let's give them a big cheer as they have put on a magnificent show for us here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships in Pattaya, Thailand. We are at the Royal Thai Navy Training Center, and it's a hot day in Thailand and a beautiful, beautiful day for racing. ครับเรียกว่ารายการนี้ท่านผู้ชมครับทายกันสนุกเลยทีเดียวครับก็กลับมาดูครับในภาพของรีเพย์ครับว่าเป็นยังไงครับมีจุดสำคัญอะไรตรงไหนครับในการแข่งที่ผ่านมาครับนี่ครับเป็นจุดที่เรียกว่าทีมชาติไทยครับพายแรงแซงทางโค้งครับในประเภทของซีเนียร์บีครับท่านผู้ชมครับเรือลำหมายที่3ของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างหมายเลข6กับหมายเลข8ครับท่านผู้ชมครับหมายเลข6ของแต่ในภาพครับก็เป็นทางด้านของเดฟิเทนนะครับผมจากฮ่องกงครับนี่ครับหมายเลข3ครับท่านผู้ชมครับในภาพหน้าจอท่านผู้ชมครับเป็นทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงฉีกหนีครับพายเข้ามาก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าเวลาดีครับเวลาดีกว่าทางด้านของแจแปนครับแล้วก็ญี่ปุ่นเองครับกับทางด้านของ Chinese Taipei ครับแต่อีกลำหนึ่งครับที่อาจจะไม่เห็นในหน้าจอครับก็เป็นทางด้านของจีนครับเพราะว่าจีนเนี่ยทางด้านจีนเนี่ยอยู่ในลำหมายเลข5ครับแต่สามารถแซงฟิลิปปินส์แล้วก็มีโอกาสครับที่จะแซงChinese Taipeiครับงั้นแสดงว่าทีมชาติไทยครับในรายการนี้ซีเนียร์บีครับต้องไปวัดเวลากับทางด้านของทีมชาติจีนครับว่าเวลาใครจะดีกันครับท่านผู้ชมส่วนซีเนียร์ซีครับก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับทั้ง USA ครับUnited Statesครับแล้วก็ท่านของเยอรมนีครับในลำหมายเลข9และลำหมายเลข10ครับทีนี้ครับเรายังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีครับผมบ้านฉางระยองครับท่านผู้ชม Thank you, Prince. Yes, that is a great aerial shot of the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center here in Rayong, Pattaya. We can see the field with athletes are racing a 2-kilometer flat water racing field, ideal for sprints, for canoeing, for kayak, for rowing, dragon boating, and also other paddle sports. There you can see on the big screen now, we've got the supporters from Australia, from the USA, and they are enjoying the atmosphere here. So they're waiting for the next race, the next race to start at 10:30. So that will give us another 20 minutes for the next race, just before they start. Okay. The next race is going to be a senior A, B, C, and then also under 18. We've got some more shots of the supporters there, waving to the camera and just saying hello. Hello everyone. Sawadikap Tukhun. ครับผมครับก็คุณอีวานครับอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้ครับก็สวัสดีทักทายครับทางด้านของทุกคนครับนี่ทีมชาติไทยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับเชียร์อยู่นะฮะเชียร์อยู่นะเอาใจช่วยนะครับ แน่นอนฮะแน่นอนฮะตามลงไปเชียร์แน่นอนครับสวัสดีครับออสเตรเลีย Hello ออสเตรเลียครับผมแล้วก็นี่ฮะใครฮะก็ทักทายเซฮายกับกล้องเลย Hello Hello ครับผม Thank you ครับ Thank you ครับทีมชาติทางด้านของ USA นั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ครับกล้องแพนไปให้ชมกับทีมซีเนียร์ครับของทางด้านออสเตรเลียครับผมโอ้โหต้องบอกออสเตรเลียครับในรายการที่ก่อนหน้านี้ครับรายการเช้าเนี่ยโอ้โหออสเตรเลียนี่ทำสติเวลาได้ดีทีเดียวนะครับผมเรียกว่าลุ้นเหรียญเลยครับสำหรับทีมชาติออสเตรเลียใน2 รายการแรกครับผมที่ผ่านพ้นไปครับในเพศของซีเนียร์
So there we can see a shot of the grandstand there, of everybody on the grandstand, and just waiting there and for the next event to start, anxiously waiting for more action to continue. And then what you cannot see behind the stadium is all the athletes and this on the athletes areas. ใช่ครับเป็นบรรยากาศสดๆครับจากบริเวณสนามการแข่งขันครับบริเวณแกนแซงของเราครับ Say hi ครับ Say hello ครับ Hello Hi everybody Are you okay สวัสดีทุกคนนะครับผมทักทายกล้องเราได้ครับทีมชาติไทยครับแข็งแรงทุกคนนะครับสู้ๆครับเอาใจช่วยครับ Hello Hello Oh, the Australians a lot more energy than the Thai team there. So good job, Australia. So the big question here is the camera left or is the camera to the right? That is the big question. We've got more Australians there, and of course the Australians a lot of energy. We've got some Thais in the background, but the Thai people still a little bit sleepy. But the Australian people ready for action. And we've got USA, all smiles in the USA team, and then of course the New Zealand crowd there at the back. The New Zealand in the previous race definitely making a big, and we've got Canada now jumping up and down. There's some support from Canada right there at the top. New Zealand, Canada, Australia, USA, and then at the top there a little bit of Thailand. Okay, back to the racing. The next race set to start in about 15 minutes. It's going to be a standard race, 2,000 meters. It's going to be Senior A, Senior B, Senior C, and then right there up in the mix, it's going to be an under 18 race. So for the Senior A, getting on the start line, we will have Canada, we will have China, Hong Kong is coming, and then setting the charge at the back is going to be the United States. For the Senior B, we have Australia starting first. Chasing them would be Canada, Germany right behind them, and once again the team starting at the back, chasing the pack, is going to be the USA. Then the crew number 9 starting for the Senior C women would be Australia, right behind them Canada, and once again chasing USA for the senior women. And the same story for the under 18s. We've got the USA chasing the pack, they're chasing Canada, and Canada is chasing Australia. So all throughout this event we've got the Senior B, Senior C and under 18 women where we have Australia first, we've got Canada chasing them, and then we've got the USA chasing the pack. So the next event is going to be exciting. We see the crews on the water now. They are starting to do their warm-up and then just practicing the turns and getting ready for their 2000 event here at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023, race number 62. It's a standard boat, Senior A, Senior B, Senior C, under 18, and it is, all of them are women's races. So it is going to be exciting. Race number 62 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here at the Royal Thai Navy Training Center, Phnom Penh.
an announcement for the people at the stadium. So the teams at the stadium, we are looking for a Mr. Stephen McNutt. Looking for a Stephen McNutt. If anyone knows Mr. Stephen McNutt or is Mr. Stephen McNutt, please come to the announcement booth. We are looking for Stephen McNutt. Chase the dog down, chase the hunter, be the hunter. It's cool to be in. I like the pursuit. My favourite, if there's any sort of distance turn race that pursuits the finish. Two teams, we saw in the national. Yeah, you see that? It's fucking love being in it. Chase the women down. Oh no, the one before the nationals we just did. Donga. Shit, it was a completely different concept. The one at Adelaide was fucking unreal. Yes, you were too. I remember it was the first time we met each other. Your kids were having your navigators on that stage. And then the New South Wales one. Okay, all boats into the start, please. All boats into the start. In Adelaide. Captain Redonda. I couldn't even tell you. Yeah, I couldn't push it. Krusty's trouble. Hello. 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 Yeah. Get some more seats. Get some more. Thank you. Okay. Yeah. If we started that end, you get to the shade earlier. Yeah. So the next race to start in 10 minutes, set to start local time, is going to be standard race. It's a 2,000 meter race here at the 16th IDBF World Dragon Championships in Pattaya, Thailand, at the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center. We have Senior A, Senior B, Senior C starting this race, and of course the under 18s right behind them. For the Senior A women, we've got Canada, we've got China, Hong Kong, and the USA. Still a good spot, still level. For Senior B women, we have Australia, Canada, Germany, USA. For Senior C women, Australia, Canada, USA, and then under 18, Australia, Canada, USA. 14 crews going on the water next, released one by one to get the best time possible. Everybody on the water at the moment and just doing their warm-up runs and warm-up drills, and the spectators actually awaiting the next event. It's going to be another 8 minutes as the boats coming to the starting line and preparing to race. We can see the supporters from Australia right there next to the river, standing right next to the blue elephant, which is the mascot for this event, and then waiting to cheer on their team. The Thai team all smiles and happy. They probably received some of their results and they're happy with their results. The Thai team, high fives to everyone.ครับผมก็หวังว่าทุกท่านครับท่านผู้ชมผู้เชียร์ทุกท่านครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ทางช่องทางออนไลน์ครับหวังว่าจะมีความสุขครับกับการถ่ายทอดสดของเราครับจากการยิงไร้สดของเราครับรวมถึงบรรยากาศในสนามครับก็หวังว่าจะมีความสุขครับสนุกสนานครับกับพวกเราครับเพราะวันนี้ครับเป็นการแข่งขันครับในระยะ 2,000 เมตรครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อวานนี้ครับเป็นการชิงชัยครับในระยะ 2,000 เมตรเช่นเดียวกันครับแต่จะเป็นในประเภทเรือสมอลโบ๊ทครับ10 ฝีพายและเรือสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายในประเภทของมิกซ์ก็คือฝีพายผสมนั่นเองครับทั้งหมดทุกรุ่นครับก็แข่งไปหมดแล้วครับดังนั้นครับในวันนี้ครับก็จะเป็นการแข่งครับในประเภทของไม่ชายก็หญิงเลยนะครับก็จะมีฝีพายชายล้วนกับฝีพายหญิงล้วนครับท่านผู้ชมครับ 16th IDBF World Dragon Boat. Are you ready? Attention, go! One for the Senior A women ready to start. It's Canada off the line. No.
That's Hong Kong, China. Hong Kong, China off the line first. Attention, go! So first off the line there, Hong Kong, China, as the second team to chase would be China. China chasing second. Second team off the line in this 2,000 meter race is China. They'll be chasing Hong Kong, China, seeing if they can catch them and make up some time on them. Number 3 off the line, the third crew is USA on the chase. So it's USA chasing China and Hong Kong, China. USA out the gates now chaining. And then number 4, we've got the Canadians chasing the Americans. So it's Canada chasing USA. Boat number 4, crew number 4 chasing number 3. We've got some big support from Canada, from the crowd here, and is Germany that leads the charge for the Senior B women. So Senior B women, that is Germany starting now in crew number 5 would be Germany for this race. We've got 6 starting. That seems to be the Australians, has to be the Australians, as the crowd really makes a noise here at the venue. And the Australians charging to see if they can catch up to Germany. Right behind them, they are running away from USA. So let's see if the German team can stay ahead of the USA. The USA very strong in this competition and showing very strong in the 2,000 meters. Next up, we've got the Canadians chasing the USA team. So we've got Canada chasing USA, USA chasing Australia, and it's going to be a pretty close race later on. Crew number 9, we've got Australia out first. So we've got Australia out first. This is the Senior C women. So Australia for the Senior C women leading the Senior C women pack. And then right behind them, seeing if they can catch up to them, is going to be the USA. So USA trying to see if they can catch up to the Australian team there. And then right behind them would be Canada. Canada sitting on the charge and seeing if they can catch up to the USA team. We've got the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We're at Klong Ban Pai, Thailand, Rayong, and we've got the Senior C Australian team setting the pace now. So that's the Senior C. No, that's the under 18s. So the under 18th, 11, 12, 13 and 14. So that's the under 18 Australians, Canadians and the USA team setting the charge now. The last team to leave the start would be the Canadian team. So it's the Canadian team chasing the USA team, and they in return chasing the Australian team. These are the under 18s, and they've proven to be very strong in this event. Yesterday we saw some under 16 racing as well. That was wonderful to see the new youngsters in the sport coming in and really showing a good performance. We can see one of the crews they're having difficulty just coming around the corner, spinning out a little bit now, having to regain control, and then of course make up the time that they've lost around the turn. The 2,000 meter race being a circular race anti-clockwise, it's about 500 meters out, then you turn around the buoy, turn around, come back, another 500 meters, make one lap is a kilometer, so you just make 2 laps, and then of course the 500 meters to the finish line. There we can see them turning around the buoys on the far side. Beautiful aerial drone shot there, where we can see how close they get to those cones, and when the key teams catch up to each other, you can see really how close they get to each other, and they really have to focus on steering those boats. We can see a little bunch of back there, 3 boats bunching up. We've got 3, 4 and 5, so that would be Hong Kong, USA and Australia teams. So there we've got the German team, team number 5, pushing onwards. I don't know. The USA team and Canadian team looking very strong there, number 3 and number 4. So there we have USA looking very strong, and right behind the Canadians looking very strong, and then the USA team right behind them. So Canada boat number 4, crew 4, Canada pushing hard. Coming up on the turn, we've got the first boat, so this will be the turn on the left side, so the closest onto the finish line. We have the first crew from China coming in, Australia. We've got on screen, we've got Australia coming into the first one on the left. Around the corner now, we've got the team from, there we have them. We've got the team coming around the corner now. This is the team from
หมายเลข 2 ครับทางด้านของเรือจากไชน่าครับจีนครับ China pushing around the corner. So we've got the China in yellow as well coming around the corner. We can see around the corner right behind China the two boats, one going a very, very wide line, the other boat taking a narrow line. Of course, the boat coming through pass on the inside would be seems to be the Canadian team pushing very, very hard there. So crew for Canada pushing past the USA team in the corner and the USA team giving them enough space to pass. This is great sportsmanship from the USA team, and they keep a wide line allowing Canada to pass on the inside. We've got the first crew coming around the corner now. They've been passed by most of the crews, so they have some serious work to do. So they've got some crew number 1 there having some difficulty steering the boat and will push on. Looking back into the corner there, you can see there on screen we've got boat 3 and 4, Canada and the USA still fighting it out. Remember, Canada just passing the USA in the previous corner, and now they are going to their third turn. Let's see what happens as they get closer to that turn. We've got the Australians on the inside now coming around the turn on the far side, so on our closest side, right on the finish line. Boat number 6, boat number 7, and then boat number 8. That will be the Australians, the Canadians, and the Americans fighting very hard. They're still in the same order that they started, but the Australians have caught up, the Canadians have caught up, and they are fighting hard. So the Canadians catching up to the USA, then USA catching up to Australia. Australia might be in trouble, it definitely is in trouble. The Canadians and the Australians very, very strong. Coming around the corner again is the Australian team. So remember, this is A, B, and C. So we've got the team for Senior A, Senior B, Senior C. We've got number 9, crew number 9 from Australia there, then crew number 10 and crew number 11 chasing very hard. On screen we've got a beautiful view of the Canadians as they are charging to see if they can catch up to the Australian team there. So on the big screen coming into the far turn, we've got the first team of China there turning, and then the team coming in on the inside looking to pass them. Let's see how they manage this as the team cuts them off a tiny little bit and they have to lose some speed. The team coming on the first side, on the wide side, maybe they can gain some speed and then pass them. So coming through the turns, it's all about decisions. Should we take the wide turn? Should we take the outside line, inside line? And we have the Australians and the Canadian team on the big screen there on the far side as they come around the turn. Right in front of the stadium, we've got some action between Australia, USA, and Canada. So looking on the far side again, so there we have number 4, number 2 on the big screen, and then some action at the back crews. There we've got, this is the race for the under 18s. It's the race for the under 18s as we got the Canadians chasing the USA, and they're all chasing the Australian team. So these are the under 18 ladies. Wonderful to see the youngsters in the sport as they are the next generations. There we can see the crowd. That's probably a father there looking onwards as he is anxiously waiting to see the results of this race. So they can see 4 and 5 very close to chasing on China. So that looks like it could be the USA coming up on the Chinese team and then try to pass them. So this is the straight shot to the finish line. When you turn the last buoy, it's a straight shot to the finish line, and you can finish at any place on the finish line. You don't have to stay in your lane. So the Canadians there pushing very, very hard. Canada pushing towards the line, trying to make up every second. The crowd now going wild for Canada as Canada is charging towards the line. Crew number 4, Canada, charging hard, and the crowd is erupting. This is exciting stuff, and it's wonderful to see such a crowd behind their teams. Canada goes across the line, China comes across the finish line, and of course it's not about the order in which you finish, but all about your time. So it's going to be exciting to see what the results will be later. Canada definitely with a very, very good time as they passed first. Okay, now
coming around the buoy on the far side. It's the last 500 meters for these crews, and they will be pushing as hard as they can. We have the Hong Kong team, we've got Canada, we've got Australia, we've got the USA team. We've got all of them now pushing towards the line. Remember, we had 14 boats on this race, so everybody just coming towards the line now, and then the spectators looking anxiously as their paddlers pushing as hard as they can. We can see the German team there. The German team pushing as hard as they can, see if they can pass and gain a few more precious seconds on this race. It's a 2,000 meter race, it's a timed race, every second counts, and now they need to push. They need to push as hard as they can to go to the finish line to see if they can get another few seconds caught off their time. Number 8, right, the crew number 8 right behind the crew of number 5, and then we've got crew 7 right behind crew 8. So well done to crew number 8 there. Australians across the finish line as they close out their race. Still a few crews out on the water, and of course we've got the under 18s coming up the rear. There we have our ladies coming through. It's the USA team on the screen now, and they are pushing as hard as they can towards that finish line. Keep the pace, ladies, keep it up, and push as hard as you can. We've got some support online as well for the USA team, and big support coming in for Canada. We've got Australia crossing the finish line. Well done, Australia. Crew 10, Canada pushing very hard there. USA, so the crew 10 is the USA coming to the finish line next, and then the Canadians right behind them. So USA and Canada finishing up close together, and of course Canada catching up to the USA there, and it will be interesting to see the difference in time on the official results. It's the IDBF World Dragon Boat Championships. It's a 200-meter race, and we've got the under-18 ladies still to finish their 2,000 meters. So the under-18s coming in now. It's Australia, it's USA and Canada pushing towards the line. All of them still fairly close together, so this is exciting stuff. They were released one by one, but some of the crews caught on the other crews. So the Canadians and the Australian crews, the Canadian and the USA caught up on the Australians, and everybody just pushing to the line as hard as they can. Muscles are burning, everything is hurting, but they are pushing non-stop all the way to the finish, and they want to make every second count. These under-18s are pretty impressive as they cross their finish line for their 2,000 meters here at the IDBF Dragon Boat Championships. The under-18 ladies closing off race number 62 at the IDBF World Dragon Boat Championships. Exciting stuff, and now of course let's see what the results are going to be. On the screen now we can see the Australians right next to the bank. This is what we love. As the paddlers paddle back, everybody gives them a big congratulations. It's time to take a photo, and they get cheered on as they have just delivered us a great performance. So a big thank you to the supporters there, the supporters of Australia there, to support the paddlers on the water, and this is really what gives the paddlers strength to push that extra bit harder. See the stadium there with some of the support right here. The next race is set to start at 11, so the next race set to start at 11, another 20 minutes. It's going to be a Senior A open race, and it's going to be 2,000 meters small boats as the paddlers make their way back to the boat ponds of the previous race. So we've got the paddlers still paddling back, and they are passing the grandstands and of course the supporters that are standing right next to the water to cheer on their teams. Wonderful to see this. There you can see on screen as well the supporters all along the side, all along the bank, just supporting their teams as they paddle their events. So just stay tuned for the next race to start soon, and we'll be back with the action right live to you here for the 16th IDBF World Dragon Boat Championship. We're live from Pattaya, Thailand.
ครับผมผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่มหึมาสุดมันครับเรียกได้ว่ารวมฝีพายครับจากหลายหลักชาติทั่วโลกครับเข้าทำการแข่งขันครับนี่คือภาพรีเพย์ครับในรายการที่ผ่านมาครับคือ Standard Boat ครับ20ฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรครับก็เป็นการขับเคี่ยวกันของ3 รายการเลยครับทางด้านของ Senior A Women ครับก็คือฝีพายหญิงล้วนครับอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับแล้วก็ทางด้านของ Senior B Women ครับฝีพายหญิงอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับและก็ Senior C Women ครับฝีพายหญิงอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับเมื่อกี้ครับเสียงในสนามครับก็ปรบมือให้กับความมันฮะของในรายการที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับทั้ง Senior A Senior B และ Senior C ครับเรียกว่าเป็นสนามของสาวใหญ่ฮะเรียกว่าหญิงล้วนฮะเมื่อกี้ครับหญิงล้วนพายกันในทั้ง3ประเภทมีอีกประเภทหนึ่งครับที่อยู่ในการแข่งขันด้วยครับคือประเภทของอายุไม่เกิน18 ปีครับ U18 ครับผมหรือว่า Under 18นั่นเองครับผมก็พายด้วยครับในรายการนี้ครับนี่ฮะภาพที่กำลังจะเร่งแรงแซงกันเข้าเส้นชัยครับในเรือลำหมายเลข 4นั่นก็คือด้านของแคนาดาครับแซงด้านของ United States USA ครับผมเข้าสู่เส้นชัยฮะก็แน่นอนครับถ้าเกิดเรือหมายเลขเรือที่มากกว่าครับแซงหมายเลขเรือที่น้อยกว่าได้แสดงว่าเวลาเขาก็จะทำได้ดีกว่าด้วยครับแต่ก็ต้องดูครับว่าในการแซงและเข้าเส้นชัยเนี่ยครับมีการผิดกติกาหรือว่ามีการกระทบกระทั่งมีการหักคะแนนบวกเวลาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับต้องอยู่ที่การสะสมครับเวลาและดุลพินิจครับของท่านของกรรมการจะเป็นผู้ตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเข้าก่อนเข้าหลังแล้ว
Thank
okay. Look up. Team up. The best team in the world. Ten teams on the water. That takes you the first part. Get them off line. Time is right now 10:50. Next race is scheduled for 10 minutes. We're making up time. Good job. Afternoon and 16th IDBF Dragon Boat Championships Pattaya 2023. We bring it to you live from the Royal Thai Navy Canoeing Training Center. Once again, welcome to the 16th IDBF World Dragon Boat Championships in Pattaya, Thailand. Next up, we have race number 63. Race number 63 is a Senior A Open, and it's a small boat and 2,000 meters. The race is scheduled to start at 11 a.m. local time. So it's a senior race. It's a 2,000 meter race and a small boat race. We've got Hong Kong, we've got Japan, we've got China, Sweden, United States, Iran, Germany, Australia, Philippines and Thailand setting up on this stage. It's a 2,000 meter race. That means it's 1,000 meter circuits. So it's going to be 2 laps. And then, of course, it's about 500 meters. Then you turn 500 meters back, go for your second turn, 500 meters, third turn, and then the 500 meters to the finish line. The race takes about 9 to 10 minutes, and it is grueling and it is tough, but the athletes are the best in the world. This is the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Next race is race number 63, and it is a Senior A Open. On the line, on the water, preparing with their warm-ups and their turns, is going to be Hong Kong, Japan, China, Sweden, USA, Iran, Germany, Australia, the Philippines, and of course the host country, Thailand. ครับผมท่านผู้ชมครับก็
ที่คุณอีวานพันเซลครับได้แนะนำครับในการแข่งขันรอบต่อไปครับที่จะมองไปสู่สายตาท่านผู้ชมครับในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายในระยะ 2,000 เมตรครับก็มาดูครับในประเภทของ Senior A Open ครับก็คือจะบรรจุฝีพายครับชายหรือหญิงก็ได้ครับในรายการนี้ครับแต่ต้องมีอายุของฝีพายครับไม่ต่ำกว่า40 ปีครับหรือว่าอายุมากกว่า40 ปีครับก็ประกอบด้วยกัน10 ชาติด้วยกันครับที่จะทำการปล่อยตัวและแข่งขันในเวลา 11 โมงตรงนี้ครับก็คือในทางด้านของทีมชาติฮ่องกงครับทีมชาติญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับทีมชาติไชน่าจีนครับทีมชาติสวีเดนครับทีมชาติ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับทีมชาติอิหร่านครับทีมชาติเยอรมนีครับทีมชาติออสเตรเลียครับทีมชาติฟิลิปปินส์และปิดท้ายในรายการนี้ครับด้วยตัวแทนจากทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับก็ขอเพิ่มเติมเนื้อหาให้นิดนึงนะฮะก่อนจะส่งต่อให้คุณอีวานนะครับก็ในการแข่งขันประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยครับเคยสร้างเซอร์ไพรส์ครับได้เหรียญทองแดงมาแล้วด้วยนะครับเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ5 ปีมาแล้วนะครับผมก็น่าจะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนคนพายแล้วนะครับแต่ว่าต้องลุ้นกันครับว่าจะคราวนี้ครับจะมีโอกาสไหมครับที่ทีมชาติไทยจะคว้าเหรียญครับเพราะว่าเจอกระดูกชิ้นโตครับนั่นคือทางด้านของจีนครับเจ้าของเหรียญเงินในรายการ Senior A Mix นะครับผมแล้วก็ทางของฟิลิปปินส์ครับเรียกว่าเป็นม้ามืดเลยครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับในประเภทของ Senior A Mix ครับในเมื่อวานที่ผ่านมาครับมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะมีโอกาสหรือไม่ครับในประเภทของ Senior Open นี้ครับผมครับ 16th Idbf World Dragon Boat Racing Championships 2023 at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Centers in Pattaya, Rayong. We've got Hong Kong, Japan, China, Sweden, USA, Iran, Germany, Australia, Philippines and Thailand lining up for or getting ready for the Senior A Open 2,000 meters. So 2,000 meters is a timed event. It's not the order in which you finish, but it is all about what your time is. So the quickest time wins the race. So these paddlers have to push really, really hard. They are released one by one. This gives you a little bit of incentive to catch the front team, and of course you want to stay ahead of the team behind you. You want to catch the people in front, and you don't want to be caught by the people behind you. For the guys joining us on the live feed, thank you and welcome for joining us. And then for the guys at the venue and at the stadium, please make your way down to the race venue, to the racetrack, and then also or on the pavilion, so that you can support your team and help them cross the finish line in as fast as possible time. It's a few more minutes before the race will start, and the athletes are getting ready for the action. 10 boats in this next event, and it is going to be hot. I should not be calling you up. Okay, boat one. Are you ready? Attention, go! Boat two. Are you ready? Attention, go! The first team off the line there, we've got Hong Kong as they open this 2,000 meter race for the Senior Open. And then setting chase is Japan. So Japan setting chase to see if they can catch up to Hong Kong. And then the next race out, the next team, the next crew out of the gates will be China. So China, the crew from China there in boat number 3 out in the race. And the Dragon is chasing. Oh, China seems very hungry as they are flying off the line. Next up is Sweden. We've got Sweden now off the line. They are crew in the boat number 4. So that's Sweden going off the line and then charging to see what they can do. We've got the USA team off the line now. That's number 5, the USA team off the line, and they are charging. USA and Canada are very strong in all of the events over this course of this competition, and USA is being chased by the team from Iran. There you have the team from Iran chasing them, and they are coming off the line now. 7, we have Germany. Germany now off the line, and they are starting their 2,000 meter race in the Senior A Open.
and the crowd is getting behind the German team. It's wonderful to hear the support from the crowd. And then of course the Aussies, the Australians off the line now, the crowd going wild as they are supporting. And then we've got Felicia online saying Aussie, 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 oi, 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 as the Aussies charge off the starting line. Chasing ninth, we've got the Philippines right behind the Australians, seeing if they can catch up to the Australian team there. Out of the gates now is the host country, Thailand. They've been let go last. Let's see how fast they can go. They've got a lot of work to do. Let's see who finishes first. So again, this is a 2,000 meter race. All 10 crews off the line now. They've got 2 laps. They've got 2,000 meters. It's gonna be a long way, and it's all about negotiating those turns when the teams catch up to each other. We can see on the big screen now, we've got 3 boats catching up to each other in the front there. That's Hong Kong, Japan and China. And then I'm not sure which boat it is, but they're taking the wide line, allowing the crew to catch them on the inside. So this is great sportsmanship by these paddlers, that when they're being passed by a crew, they give enough space to that crew so that they can pass them safely around the turn and then not lose any speed. So we've seen some great sportsmanship throughout this competition. The first crew there is Hong Kong. Now currently on the big screen we've got Hong Kong as they are trying to set a good pace and coming towards completing their first corner and then paddling towards their second corner. We can see on the far side there on the big screen, someone lost a little bit of control, just trying to get the control back and going. Around the corner now, some action as there's 2 or 3 boats close together. On screen we've got China, team 3 on the big screen, China, they're pushing. The big screen giving us a little bit of a good effect. It gives us some close-up shots of the racing action, and then of course the action is right in front of the stadium, so you could see the whole race unfold in front of you the whole time. There we see another nice beautiful drone shot from on the big screen of the teams racing. The teams seem to be fairly separated at the moment. This means that all the teams are more or less the same speed. That is going to be tough racing for them, because every second is going to count, and you won't know who the winner is until you take that final stroke and you've completed the full 2,000 meters. So you have to complete the full 2,000 meters at full speed without any holding anything back, because you don't know what your opponent is doing. We've got China on screen, on the big screen now. China just keeping their pace, tapping along and trying to get as good average speed as possible. If you are at the stadium, you can also hear the drums from the boats and the crew shouting, which also adds to the atmosphere, just adds to the ambience, and really is wonderful to be at the races. That is why dragon boating is so popular all around the world. It's really a great sport, and it is very inclusive. Almost everybody can do it. So there we can see, coming around the corner now, we've got the Hong Kong team, and they are being chased by the China team. So the China team caught up to the Hong Kong team, and it's Japan that's falling behind. So around the corner now, so this would be the second corner for Hong Kong and China, and then Japan coming into the corner now. Coming into the corner, okay, Japan coming into the corner. Now, leading up to that corner, we've got crew number 5, which is the USA, and right behind them we might see some action as we've got Iran chasing hard on the USA. It looks like Iran is catching up on the USA. That means the USA is going to have to do a little bit of harder work if they want to keep their lead over the chasing Iranian team. Number 4, Sweden, getting caught by Germany now. So the German team is looking very strong. The German team has caught up to Iran, and Iran has caught up to USA. That means in return that the German team is also catching up to the USA. And then charging right behind them on boat 8, crew 8, is the Australian team.
big support coming in online at the moment for the Australian team, and it seems to be counting. It seems to be counting and making a big difference here at this event. So we've got the crews passing right up in front of us now, and then out on the far side we do see Thailand now catching up to the Philippines, and the Thailand has the inside corner, and let's see if they can get around that corner clean, as the Australians right in front of the grandstand now, and the Australian crew still pushing the charge as hard as they can. So Australia pushing hard to catch Iran and the United States, and then of course Iran trying desperately to stay away from the Australians and also catch the USA team. ครับผมท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่พยายามมาเป็นระยะเวลาเรียกว่าหลายเมตรครับทีมชาติไทยครับในหมายเลข10ครับก็สามารถแซงหมายเลข9ครับทีมชาติฟิลิปปินส์มาได้ครับแสดงว่าเวลาทีมชาติไทยครับทำได้ดีทีเดียวครับและน่าจะดีกว่าทางของฟิลิปปินส์ด้วยครับท่านผู้ชมครับและหมายเลข10ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือตัวแทนจากทีมชาติไทยครับประเภทของซีเนียร์ B ครับฝีพายอายุมากกว่า40 ปีครับท่านผู้ชมครับสมอลโบ๊ท10ฝีพายมาแล้วครับ Everybody finished their first lap. That means they've got one more turn to go and then a straight shot to the finish. So they've got one more turn and then a straight shot to the finish, and then the first boats are at the turn at the moment. They're going into turn, the boats are fairly evenly spaced out. This means that the time results on this race is going to be incredibly close. So the teams really have to push hard to win this race. This is going to be very tough. ครับผมก็มาดูครับฝีพายจากทีมชาติไทยครับซึ่งเรียกว่าบรรจุครับฝีพายดีฝีพายเด่นจากทั่วประเทศครับทั้งมาจากของเรือยาวประเพณีด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเรียกว่าสุดยอดฝีพายไทยครับไม่ว่าจะพายเวลาไหนครับก็แสดงศักยภาพได้เต็มที่ครับและแน่นอนครับเวลาดีทีเดียวครับในรายการนี้ครับสำหรับสมาร์ทโบ๊ท10ฝีพายระยะ 2,000 เมตรครับซีเนียร์ A ครับฝีพายต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีท่านผู้ชมครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับเพื่อจะทำการหยุดเวลาครับในทางตรงครับ We can see the first teams now coming towards the finish line, or rather they're coming towards the last 200 meters of the race and then to the finish line, as the boats are all of them converging on that final turn at the moment. So once you pass the final turn, it's a shot to the finish, and you can cross the finish line at any place. You don't have to stay in your lane. So it's just get to the finish line first, or as fast as you can. Online, we've got Shiva from the Philippines saying go, go, go. We've got some support coming in from for Japan from Anika Aitsuyo. And then, of course, a lot of support online on the live stream from the other people as well, for the other teams. China on big screen now, coming towards the line. And everybody just keeping their pace and working very hard. These crews are all still separated fairly wide apart. That means that their times are going to be extremely close. It's coming up on 10 minutes now. So, coming up on 10 minutes, and that is about the time it would take to finish this race. เรียกว่าที่กำลังจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยครับคือทางด้านของทีมชาติจีนครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับตามมาด้วยหมายเลข4ครับนั่นคือทีมชาติของสวีเดนครับส่วนหมายเลข3ครับพาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยไปครับทีมชาติจีนครับ It looks like China made up some time on Hong Kong, so they should lead Hong Kong. But then again, you never know until you see the results. This is what makes these 2,000 meters such a nail-biting race, because you don't know who the winner is until you see the scorecards at the end of the race, and then you have to wait for the official results. Crossing the finish line now will be Japan, ending their grueling 2,000 meters. 6 and 7, we've got Iran and Germany. Let's give it up for Iran and Germany. Boat number 5, USA to the finish line. Iran and Germany close, very close to that USA team. It looks like they both caught up to the USA team as Iran and Germany finish a brilliant race.
They've made some time on the people in front of them. Now it's all to the scorecards to see what their true time is. The Australians now coming very, very close back to the back of them. The Australians coming to the line, finishing their 2,000 meter race in the Senior A Open. And behind the Australians, we've got Team 4, which is Sweden, and then 10, which is Thailand. So Thailand flying past the Swedish team there. Coming to the line, Thailand, and then finishing is Sweden. โอ้โหท่านผู้ชมครับนั่นครับทีมชาติไทยครับในเรือหมายเลข10ครับเร่งแรงแซงพายหมายเลข4ครับจากสวีเดนครับแสดงว่าโอ้โหทีมชาติไทยครับ The last boat to the line would be the Philippines. So give it up for the Philippines boat as the crew from the Philippines in this Senior A Open race. So that was the Senior A Open for the small boats, 2,000 meters. The next race is going to be race 64, which is going to be a Para Dragons race. Now, as the teams are paddling past the crowds, then this is the time for the crowd to cheer them on and just give them a little bit of support and give them thanks. There we can see the Chinese Taipei team on the big screen, just smiling and waving, showing little hearts and blowing kisses. Big support for their team. Wonderful to see the support to the athletes here at this event. You can see a lot of the hearts they made from the Chinese Taipei team as they wave for their teams and give them some support. On the grandstands, we've got the Australians and the New Zealand team there, and some of the USA. Everybody here just to support their crews that's on the water at the moment. Some Thai people at the top. Okay, off to the replays. So we'll have to watch some replays on the big screen as we wait for the next race. The next race is scheduled to be at 11:30. So the next race is going to be 11:30, and it is a Para Dragons 2 race. Para Dragons 2, that means that half of the boat is impaired and the other half is unimpaired. This is a push by the Para Dragon Committee, where they really try to make the sport as inclusive as possible. So the race up next is going to be a Para Dragon 2, and this just shows you the diversity of the dragon boat sport, how inclusive it is. So really, anyone can get into the sport of dragon boating, and then maybe one day compete at the competitions like this, which is the best in the world. So see you in a couple of minutes when we head over to the Para Dragon 2 race at 11:30 local time. ครับก็ขอบคุณคุณดิวานครับก็สำหรับรายการที่ผ่านพ้นไปครับก็เป็นประเภทของ Senior A Open ครับก็จะบรรจุฝีพายครับอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีครับในเพศของ Small Boat ครับเป็นเรือ10ฝีพายครับผมผ่านพ้นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับก็คุณดิวานครับก็พูดถึงว่าก็ยังมีนะครับในเรือ10ฝีพายหรือ Small Boat เนี่ยในรายการต่อไปด้วยครับก็จะเป็นในประเภทของพาราดากอนนะครับผมทรูนะครับผมก็ทำการแข่งขันกันในอีกประมาณสัก15 นาทีข้างหน้าครับผมก็จะสตาร์ทครับที่เวลา 11:30 น.นะครับผมนะก็สำหรับในรายการนี้ครับก็ต้องจับตาดูครับทางด้านของทีมฟิลิปปินส์เองนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมอินเดียด้วยนะครับเพราะว่า2ทีมนี้ครับในพาราดากอน1หรือพาราดากอน1ครับก็คว้าเหรียญมาแล้วครับฟิลิปปินส์คว้าเหรียญเงินครับส่วนอินเดียคว้าเหรียญทองแดงมานะครับผม
Distingo po na balik ka. Dati ito itong lock. Ano pong lock ba? Ay, tanaan ka sa hindi lang kayo may muling ko na nakasama. Daw mo na daw. Hindi na po sila. Hindi na po tayo.
Spicy, you like spicy? You like spicy? You can't eat spicy? There will be two rows, both 11 and 12 in the first row. 11 and 12. If you're boat number 12, please go to the right of boat number 12. Thank you. Okay. Boat number 12, switch position, please. Boat 11, go forward, please. Boat 11, India. Look at these stairs. Go forward. Thank you. Boat 12, go. Boat 13, come on in. Boat 14, you're the second row. Boat 15, let it ride. Yeah. Thank you. Boat 12, please come up with boat 11. Boat 11, please hold. Up. I've got my scarf. Thank you. Boat 15, please come up. Boat 14, please come up. Boat 13, please come up. Chief starter, you have the race. Thank you. Listen up, hold it all up, please. All boats stop and hold now. Correction, 11 and 12 stop and hold. 13, 14, 15, keep coming. All ready? Everyone ready? Thank you. Boat 11, are you ready? Attention, go! Boat 12, are you ready? Attention, go! Boat 13, are you ready? Attention, go! Boat 14, are you ready? Attention, go! Boat 15, are you ready? Attention, go!
I'll meet you over there.
USA!
call. Are you ready? Attention, go! The medals will be presented by Lu Zhongyi, President of the National Ice Dragon Boat Federations. Mary Gibson, International Breast Cancer Parlor Commission and Chief Dimission for New Zealand. And Captain Kriyankai Tujinda, ARCA Supporting Committee. For the bronze medals goes to USA! Silver medals goes to New Zealand! And the gold medals goes to China! We are calling next ceremony, Small Boat Senior C Women. The teams of Germany, Canada, and Australia, please be on attend for the medal ceremony. Thank you. Attention please, Small Boat Senior C Women. Canada team, please be on 10 for the medal ceremony. Thank you.
the national anthem of China. Congratulations all medalists. Thank you for presenter Lu Jong-yi, Mary Gibson, and Kaptan Kriyangai Tu Jinda. Please welcome Germany! And Canada!
The medal will be presented by Mary Gibson, the National Breast Cancer Color Commission. Lu Jong-yi, President of the National Ice Dragon Boat Federation. And Captain Kriyangai Tutinda, Orca Supporting Committee. Next we are calling the team Small Boat Senior B Open. Thailand, China, and Philippines be on 10 for the medal ceremony. Thank you. Please rise for the national anthem of Germany. Lu Jong-yi and Captain Kriyangai Tutinda. Hi.
Small Boat Senior B Opens. Please welcome Philippines! Thailand! China! The medals will be presented by Mike Mackenzie Haslam, Honorary Idbf President, Liu Jinggang, President of Argentina Dragon Boat Association, and Vice Admiral Dusit Ramkomot, Orchid Committee. For the bronze medals goes to Philippines, and the silver medals goes to China, and the gold medals go to Thailand. May I call the team of Germany, 2000 meters small boat senior C open. Please rise for the national anthem of Thailand. Congratulations to our medalists. Thank you for presenter Mike Mackenzie Haslam, Liu Jinggang, and
Vice Admiral Dusit Ramkomut. Next, the medal ceremony of 2,000 meter small boat senior C open. Next, the medal ceremony of 2,000 meter small boat senior C opens. Please welcome Hong Kong, China. Germany. USA. The medal will be presented by Ute Becker-Franzel, President of the German Dragon Boat Association. Vice Admiral Dusit Ramkomut, Arcade Committee. And Mary Gibson, International Breast Cancer Panel Commission and Chief de Mission for New Zealand. For the bronze medals goes to Hong Kong, China. And the silver medals goes to USA. And the gold medals goes to Germany.
rise for the national anthem of Germany. And Mary Gibson. Call station, call station. Does anybody have signs that Jane Carter even hit this over? She's still in the tower, discussing a protest. I will let you know as soon as I get her down here. Thanks. Go finish long. Yes, will do. Do you need her? No, she's just got to come down soon. That's all. Before I can start this race.
Good afternoon and welcome back to the 16th IDBF World Dragon Boat Championships, brought to you from the Royal Thai Navy Canoe Kayak Training Center, Pattaya, Thailand. Next up, we are going to have race number 65. Race number 65 is standard under 24, senior and under 18. So we'll have standard boats racing 2,000 meters. We've got under 24, Australia, Canada, India and United States. We have this. We've got the Senior C, Australia, Canada, Chinese Taipei, Hong Kong and the United States. And then we have the under 18s for Canada and the USA. That's up next on the schedule for the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships in 2023 here in Pattaya, Thailand. So that will happen in just a few minutes. On screen we can see the guys getting warmed up and just practicing some turns and then going to get ready and line up for the individual starts about to happen for the 2,000 meter race. โอเคครับครับก็สวัสดียามบ่ายครับคุณอีวานครับตอนนี้ครับ Okay, good folks, คุณผู้ชม line ครับ up ชาวไทยครับ please, อยู่กับผมครับ line อาจารย์ up ปิ๊น please. ครับรณภูมิปุรณวิทย์ครับก็เคียงคู่มากับผู้บรรยายชาวต่างชาติครับจากแอฟริกาใต้ครับคุณอีวานพันเซลครับและในอีกสักครู่เดียวครับเราจะทำการแข่งขันต่อครับในช่วงบ่ายนี้ครับด้วยรายการ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรครับคุณอีวานก็แนะนำครับว่าในรายการนี้ครับจะประกอบไปด้วย3 รุ่นอายุด้วยกันครับก็ในประเภทของรุ่น U24 ครับอายุไม่เกิน24 ปีในแบบโอเพนนะครับจะเอาชายหรือหญิงลงกี่คนก็ได้ครับแล้วก็ในประเภทของ Senior C ครับนั่นคือจะมีฝีพายครับจะชายหรือหญิงก็ได้ครับลงในรายการนี้ครับแต่จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับหรืออายุเกิน60 ปีขึ้นไปครับท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งรายการครับที่จะทำการปล่อยพร้อมกันครับรวมแล้วเป็น11 ลำครับผม11 หมายเลขครับก็คือทางด้านของอายุไม่เกิน18 ปีครับหรือ under 18 ครับ U18 ครับผมก็ประเภทเดียวกันครับเป็นประเภท Open ครับก็เรียกว่าจะมีชายกี่คนหญิงกี่คนก็ได้ครับอยู่ในลำเรือครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Standard Boat ครับ20 ฝีพายในระยะ 2,000 เมตรครับอีกสักครู่เดียวครับจะทำการปล่อยตัวครับ Boat 5, Chinese Taipei, move your boat forward, up alongside 4. Getting ready for their 2,000 meter race. It's standard boat 24, under 24 open, senior C open and under 18 open. We've got under 24 Australia, Canada, India and United States. Then we have the Senior C Open, Australia, Canada, Chinese Taipei, Hong Kong and the USA. And then the under 18s, last off the line, Canada and the United States. We're getting ready now. This is the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023, brought to you live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center here in Rayong, Pattaya, Thailand. And 11. Move your boats forward. Go ahead. Roger that. A reminder to all crews, obey the instructions. When the boat in front of you moves off, slot into the position. Is that clear, 10 and 11? Thank you. Yeah.
there's any... Anxiously awaiting the start of the next race, which is going to be race 65. This is going to be under 24 senior C and under 18. So under 24 senior C and 18, it is a standard boat race, and we have 11 boats on the starting line. 4 boats for under 24, 5 boats for the senior C, and then 2 boats for under 18. So the under 24 boats, we've got Australia, Canada, India, and the USA. And then for the senior C, we've got Australia, Canada, Chinese Taipei, Hong Kong, and the United States. Off the line now, opening up, is the Australian team for under 24. They're off the line, and this is their 2,000 meter race. It's a standard boat race, and it is the under 24 open at the 16th Idbf World Dragon Boat Racing Championships. Australia off the line, very good there. And we have got India off the line next. India looking determined to chase down Australia. Do they have the power to chase down Australia, or can Australia keep their lead? Let loose in 4th position is the United States. So the United States now setting the charge to see if they can catch up to the Aussies. Start of the senior C women is Chinese Taipei. So Chinese Taipei in boat 5, and then once again we've got Australia. So Australia senior C women, Australia setting the charge. Crew number 7, we've got Chinese Taipei. Hong Kong, China. We've got Hong Kong, China in boat number 7. So Hong Kong, China off the line. And then crew number 8, we have USA. We've got the USA crew number 8. There we go, USA off the line. Next up is Canada setting chase. Canada and USA have been fighting a battle for this whole competition, and during the course of the day we saw Australia getting into that. We've got a big clear now as Canada starts. Canada just started off the line, and then the crowd erupted. A lot of the Canadian support on the grandstands here. And 11th crew off the field there is the USA. So USA and Canada head to head in the under 18s, and then as well as the senior C. On the far side we see the first teams just going around the corner now. So the under 24 girls, they're going around, under 24 open now going around the corner there, and everybody's still in their respective positions as they started, and they have caught up to each other a tiny little bit, which means that they have made up some time on the oppositions. So USA and Canada looking like they're catching up to Australia there. So Australia is going to have to put the hammer down a little bit to make sure that they keep their lead. It is a timed event, so that means that it is not the order in which you finish, but rather how quick you can finish the race. So the shortest time wins. We have USA on screen now, 3 minutes into the race more or less, and Australia on the far side. So the first off the line was the U24s, under 24s, Australia, Canada, and the United States, and then the senior C, Australia, Canada, Chinese Taipei, Hong Kong, and United States, and then we had the under 18s, Canada, United States at the back, seeing if they can catch up to each other.
Of course, catching up to each other around the corners, that's where it gets a little bit fun for the spectators to watch as well. It's nail-biting as the boats come very, very close to each other, and sometimes they have a little bit of a collision, losing time. On screen, big screen, we see the USA team there pushing as hard as they can to make up time on their opposition. It's the 16th Idbf World Dragon Boat Championships. We are in Thailand, Rayong, and on the water now we've got the under-24, senior C and under-18 teams competing in the 2,000 meter standard boat categories, and they are flying across the line. On the far side we see one of the boats slightly out of control and now having to regain control there. USA and America in shot now as the USA team will released in third position, now passing the Australian team released in second. That means that they've caught up to the Australians. You can see that the Australians are going out wide. They're giving the USA team enough space to pass, which is great sportsmanship from the Australian team there. So big high five to the Australian team for their sportsmanship as they allow the team, the passing team, to pass safely, ensuring a great time. Next, chasing them hard is the Canadian team. The Canadian team now setting to see if they can pass the Australian team as well. Tough racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships. This is the best of the world competing against each other. They've been training hard, and these guys are in top shape conditions. The boats are flying. Coming around to the turn now, we have Australia and Chinese Taipei. So we've got Chinese Taipei on the inside line, we've got Australia on the outside line, and Chinese Taipei desperately trying to stay in the lead as Australia is charging hard. You can see how close they get there in that turn, how close they get to each other. So it is exciting stuff. You can see Australia there edging to get past the team. The Chinese Taipei team trying to keep a good line on their boat. They seem to have lost a little bit of control span inside, but maintaining it well. Australia, crew number 6 Australia, pushing hard to see if they can pass that boat number 5. Right behind the Australians, of course, is USA. USA crew number 8 charging hard, and then they've passed the Chinese Taipei in 7. Hong Kong in 7. Crew number 7 Hong Kong. Back to the back of the field, we can see that the 10th boat, crew number 10, is crew Canada. So this is crew Canada is the 18 and 11 is the USA. And then we've got 9, which is the USA Senior C. So we've got the under 18s passing the Senior C at the moment. Senior C team not out as the USA Senior team is fighting to stay with the under 18 team. The USA crew is there paddling together, and then 11 USA and Canada fighting it out there. On screen, crew 4, we've got Canada. On the big screen, Canada crew 4 looking pretty strong and confident as they are keeping up the rhythm and the pace, and the pace is set quite high in this wrap. Canada crew 9. 9 and 10 there, fairly close together as they are pulling hard to see if they can get to the front. And then at the back there we can see crew 3, USA, trying to catch up and make some time on the opposition. There's a good shot of the USA crew team up and close on the big screen now as they just try to keep the rhythm and keep the speed, as this is timed event. Every second counts. USA crew 3, and right behind them we've got the Canadians charging.
So if Canada can catch them, that means that their time is faster than the USA team, so by default they would win. So it's all about who gets to the line fastest. So let's see if the Canada team can catch up to the USA team before they get to the finish line. It's about 8 minutes 44 into the race now, so they'll finish around 9 minutes, which is an incredibly fast speed. So we can see the crew, open crew, they're gonna just miss the mark, maybe make the line minute mark because they were set off in third. So we see the first crew crossing the finish line. Very good time by them, and just behind them we've got the Canadian team coming up. It will be interesting to see the results and just know how many seconds separate these two teams. Coming up next is the Australians. The Australians coming to the lines now. The Australia released second and finishing their 2,000 meter race at the IDBF World Dragon Boat Championships. ครับผมก็โอ้โหสนุกสนานครับในรายการนี้ครับเรียกว่าเบียดเสียดกันมาครับแต่ยังเข้ามาไม่หมดนะครับท่านผู้ชมครับก็ที่เห็นอยู่ในหน้าจอชมขณะนี้ครับเป็นทางด้านของนี่ครับเรือที่สวมเสื้อสีฟ้าครับนั่นคือทางด้านของเรือลำหมายเลข5ครับจากซีเนียร์ซีครับโอเพนก็เป็นทางด้านของ Chinese Taipei ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับหมายเลข5ครับ Chinese Taipei ครับในประเภทของซีเนียร์ซีครับบรรจุฝีพายที่เรียกได้ว่าอายุอาณาครับไม่ต่ำกว่า60ปีครับท่านผู้ชมครับ The crew from Chinese Taipei coming towards the finish line, and they are being chased closely by the Australian team. Australia and then Canada. Australia, Canada and USA very, very close to each other throughout the competitions.ก็ทางตามเข้ามาครับลำดับถัดมาก็เป็นในเพศของซีเนียร์ซีเช่นเดียวกันครับเพราะที่เข้าไปก่อนแล้วคือทางด้านของHong Kong to the line. Flying fast. Team in 11, United States looking very, very good as they cross the finish line. They still have a lot of energy as they pass that line. They look strong, they look determined, and they definitely put up a good time there. 10 Canada, crew of Canada coming to the line, and then United States Senior C coming to the line. So closing up this race would be the United States Senior C, and this is the IDBF World Dragon Boat Championships. This was race number 65. Well done to the competitors completing their race. The next race is going to be race 66. It's going to be under 24, under 18 and under 16 in the next race scheduled at 12:30. For now, we've got the paddlers that are just meeting up behind the finishing line, congratulating each other, showing true sportsmanship, and then they will paddle past the crowd and everybody will cheer them on as they go back to the boat pond. Congratulations to all the paddlers finishing. It was great racing from these guys, and I'm excited to see the times. ครับผมก็เมื่อสักครู่ครับก็ผ่านพ้นไปนะครับในรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรครับก็โอ้โหเรียกว่าลงการแข่งขันครับพร้อมกันทั้ง3รุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น U24 ครับ Under 24 ครับอายุไม่เกิน24ปีครับก็ด้านของ Senior C ครับฝีพายครับจะบรรจุอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับหรืออายุเกิน60ปีขึ้นไปครับแล้วก็ทางด้านของ Under 18 ครับหรือ U18 ครับอายุไม่เกิน18ปีครับนี่คือภาพรีเพลย์ท่านผู้ชมครับย้อนกลับดูครับจุดสำคัญครับแล้วก็จังหวะครับในการเข้าโค้งได้อย่างดีครับของนักกีฬาในประเภทนี้ครับเอาไปทั้ง3รายการเลยครับและเมื่อกี้คุณดิวาก็กล่าวแสดงความยินดีด้วยครับ
กับความพยายามและความสามารถของนักกีฬาทั้ง3รุ่นนี้ด้วยครับผมสุดยอดครับ
Okay, crews, no more starts there, please. Go back around on the start area. Boat 1, India, back your boat up. Back your boat up about 10 metres. Keep going, keep going. Backwards. Kerry is coming back. Okay, crews, listen up. Boat 1, are you ready? Attention, go! Boat 2, are you ready? Attention, go! Boat 3, are you ready? Attention, go! Boat 4, are you ready? Attention, go! Boat 5, are you ready? Attention, go! Boat 8, are you ready? Attention, go! Go!
Ladies
Boat 3, China, do not go into the course. Come off the course. Chúng tôi đi, khoảng mấy chỗ, khoảng mấy chỗ.
done, girls. Well done.
and Australia. The medals will be presented by Mike McKenzie House, Honorary President, Rayong Idbf Vice President, and Captain Nongkorn Parani, Deputy General Secretary of ARCAD. Bronze medals go to USA! Silver medals go to Australia! And the gold medals go to Canada! Standard for Senior A Women. We are calling the team Canada, China, and United States of America to be in the tent for the medal ceremony. Thank you. Okay, Kerry, just confirming, boat 7 is a no-show due to double rostering. So I'm running without them. Okay, listen up, crews. When the boat in front of you goes, start them, move up into that position, please. Boat 2, are you ready? Attention, go! Boat 3, are you ready? Attention, go! Boat 4, are you ready? Attention, go! Boat 5, are you ready? Attention, go! Boat 9 and 10, move up. Please go on the tent for the medal Boat 8, are you ready? Go Australia! Go! Keep coming. Boat 9, are you ready? Attention, go! Boat 10, are you ready? Attention, go! Attention please, stand up for Senior A Women. China team, please go on the tent for the medal ceremony. Thank you. Welcome to the season IDBF Dragon Boat World Racing Championships.
Thank
head of Great Britain. Germany had the head on. Germany had the head on their tail. So that one. Oh, sure. Yeah, they're in race good. I cannot say we only look at the angle. They see who had right away. I don't. We'll watch. I went and said, "Give this stuff to you." We couldn't get it. There's so much fun. There are us seeing everything. And USA! The medal will be presented by Mike Mackenzie Haslam, Honorary Idbf President, Claudio Scami, Idbf Vice President, and Lieutenant Commander Niwat Kamthumsai, RCAT Medical Officer. Bronze medals goes to Germany! And the silver medals goes to USA! For the gold medals goes to Canada! Standard boat U18 women. May I call in the team United States of America, Canada, and Australia to be on the tent for the medal ceremony. Thank you.
Okay, all crews down to the start. All crews into the start. Okay, crews, enough of the warm-up, straight into start. Come on, crews at the back, move up, please. Thank you. Reminder crews, when the boat in front of you goes forward, move in please. Do not let me have to chase you. Boat 1, are you ready? Attention, go! Boat 2, are you ready? Attention, go! Boat 3, are you ready? Attention, go! Boat 4, are you ready? Attention, go! Move up the boat to the back. Go Philippines! Boat 5, are you ready? Attention, go! Keep coming, 9, move it up. Boat 6, are
16th Idbf World Dragon Boat Championship racing in Pattaya, Thailand. We are at the Klong Ban Pai Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center on the water. We have the open finals for the under 24, under 18 and under 16. We have India, Iran, China, Philippines, Hong Kong and Thailand under 24. Then we have India, Australia, China, Ukraine and Thailand under 18. And we have Australia, Canada and USA for the under 16s as they take part in their 2,000 meter small boat race. It's 2,000 meter small boat race at the 16th Idbf World Dragon Boat Championships. India, Iran, China, Philippines, Hong Kong, Thailand under 24, and then India, China, Australia, Ukraine, Thailand under 18s, with the Australian, Canadians and the USA in the under 16 category. The boats are being released one by one, and then your time is recorded. The one with the best time wins, not necessarily in which order you finish, but rather by time. So it's like a time trial, and the athletes have to do 2,000 meters on a lap, a circular course, which means they'll go about 500 meters, turn around, and then come back, make a circle, which gives them 1 kilometer per lap, so it's 2 laps, and then they are finished with their 2,000 meter race. Off the line there, we have Canada, and on screen we can see 13 and 14 now leaving the USA. So the last 3 boats to leave the line were Australia, Canada, USA. That were the under 16 teams for Australia, Canada and the United States. It has been an interesting race so far. We saw that the kids from Australia, the youngsters from Australia, were very, very strong. So let's see what happens and see if they can indeed catch up with the under 18s. On the race, still going around the corner, all the teams still fairly separated, and that makes for smooth cornering. Once they start to catch up to each other, the corners get a little bit congested, and then they really have to negotiate those turns skillfully. On screen we have Thailand, so that's the team Thailand going around the corner there. We have Iran, the Iranian and the Indian team, they're fighting against each other. We can see that Iran is crew number 2, and then they're passing crew number 1 there. That means that they are faster than the alternative crew. About almost 4 minutes into the race. The race will take about 10 to 12 minutes, depending on the crews and whether or not they have any difficulty in navigating the corners. There we can see Iran, they're giving everything they can to keep the highest possible pace and just keep up the speed. They're chasing the person in front of them and trying to stay ahead of the people behind them, and of course then trying to set up as best time as possible, because this is a timed event. There on screen now we can see China as pushing as hard as they can. Same thing, trying to catch up. So you can see there China catching up to India, and then of course passing them, and then seeing if they can catch up to Iran as well. Hard work being done there by the Chinese crew. ครับผมท่านผู้ชมก็อยู่กับผมนะครับอาจารย์ปิ้นครับรองภูมิพรณวิทย์ครับแล้วก็ทางด้านของคุณยีวานพันเซลครับผู้บรรยายชาวแอฟริกาใต้ครับซึ่งเมื่อกี้ครับก็คุณยีวานครับได้เกริ่นนำครับในการแข่งขันในรอบนี้ครับก็จะเห็นว่าคนครับก็จะมีอยู่บางตาครับเพราะเป็นประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายครับผมในแบบโอเพ่นครับจะเอาชายหรือหญิงลงในเรือเป็นกี่คนก็ได้นะครับผมนะจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะครับแต่ในรุ่นนี้ครับต้องบอกว่ามากันครับเรือละ10 ลำ 10 ฝีพายครับก็ไปด้วยในประเภทของรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับและรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีครับหรือว่า U24 U18 แล้วก็ U16 ครับท่านผู้ชมครับก็ขับเคี่ยวกันมาแล้วครับต้องบอกว่าในรายการนี้ครับในประเภทของอายุไม่เกิน24 ปีครับในประเภทของผสมนะครับทีมชาติไทยครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในทั้ง2รายการเลยนะครับทั้ง U24 แล้วก็ U18 ครับทีมชาติไทยคือเจ้าของเหรียญทองแดงครับมาดูครับว่าในการแข่งขันแบบโอเพ่นนะครับผม small boat 10 ฝีพายนี้ทีมชาติไทยจะเปลี่ยนสีเหรียญได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ Team Thailand, they're catching up on
the team in front of them, team 5, which is the Hong Kong team. So Thailand catching up to the Hong Kong team and also to the Philippines. So they're catching up to the Philippine team and the Hong Kong team, which is good news for Thailand. But are they fast enough to set up a good time to win a podium? That's the question, and the answer will only be received in the final results. แต่ก็ต้องบอกว่าความยากครับในรายการนี้ครับของทีมชาติไทยครับก็น่าจะเป็นทางเรือลำหมายเลข3ครับนั่นก็คือท่านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับซึ่งทางไชน่าจากประเทศจีนนะครับก็เมื่อวานนี้ครับในระยะ 2,000 เมตรครับในประเภทเดียวกันนี้นะครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับนี่ครับที่กล้องจับตาอยู่นะครับหมายเลข3ครับแต่นั่นคือประเภทผสมนะฮะแต่นี่โอ้โหเรียกว่าขนฝีพายครับชายโอเพ่นมาเลยครับดูสิครับว่าจะเป็นยังไงในประเภทของนี้ครับU24ครับทีมชาติไทยส่วนหมายเลข11ครับที่เห็นนั่นคือในของ U18 นะครับของอายุไม่เกิน18ปีครับรายการนี้ครับเมื่อวานนี้ในประเภทของฝีพายผสมนะครับ U18 ทีมชาติไทยก็เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงมาเช่นเดียวกันครับแต่ก็ต้องมาเจอกับจีนนี่ครับประเทศจีนครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองในประเภทของฝีพายผสมครับอายุ18ปีนี้ด้วย U18 ด้วยเอาแล้วครับดูที่ว่าไทยจะเปลี่ยนสีเหรียญได้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับ 12, 13 and 14 coming in on the turn there, and 14's got the inside line, so 14 is the catching boat, so they have right of way as they go into the turn. That's the USA. Let's see if the other teams would give them space. It's the USA, Canada and seemingly Australia on the far side. 12, 13 and 14, these are the under 16 crews as they go into that corner close together. We've got USA, Canada and Australia coming around that corner. The crew of the United States pushing them very wide on that corner. Let's see if Canada can capitalize and sneak in on the inside. After the corner, it's a straight shot and to the next turn. Let's see what happens as the youngsters passed in front of the stadium now. The youngsters passing in front of the stadium, everybody cheering them on as they go. Big cheers for the USA there, and then Australia fighting it out with the Canadian team. Of course, keeping in mind that they were released in different stages, so the crew 14 released last and now leading. So they would have a substantial lead on time at the moment. Good job there from the under 16 crews. On the far side we can see the crews on the final stretch coming home. There we have China charging towards the finish line. So China on the far side coming towards the finish line there on the final stretch home, and we have the youngsters on the inside battling it out. Canada, USA and China as they came across around that corner very close together, and it was good to see the youngsters navigating the corner without incident. Once again on the far side we have Iran crossing the finish line, coming in safely for their 2,000 meter and followed closely by China. The next few crews coming in. We can see the Thailand crew on the final stretch now, and they are pushing as hard as they can to see if they can make up time. Keep in mind this is a timed event. Now coming towards the finish line is India, so that would be their race. Completing their 2,000 meters is India. The next boat to the line would be the crew number 4, the Philippines. The Philippines catching up to India there. Very good race from the Philippines, and right behind them flying in is the Thailand team. The Thailand team definitely making up some space on them, but did they have enough time to make time on them?
Team 5, Hong Kong, coming to the finish line. And we still have the under-16s out on the water. The under-16s doing a very, very good job there. We've got the Australians, the Canadians and the United States as they still have the final stretch to go. USA, Canada and Australia. Big charge there from the teams. Coming across the finish line, number 9 is China. Under 18 crew for China coming across. Ukraine, both Ukraine pushing as hard as they can, see if they can finish as fast as possible, and then we will see the results. All crew, boat 6 stop. Boat 6 stop. กับครูครับการแข่งขันครับในประเภทนี้กันต่อครับเดี๋ยวไปคุณหนุ่มกระทงครับกำลังกันครับเพื่อจะเข้าสู่จุดหมายครับและที่ท่านกำลังเห็นอยู่คันนี้ครับคือเรือลำหมายเลข 10ครับจากยูเครนครับเข้าไปแล้วครับระบบทางยูเครนเนี่ยก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในประเภทฝีพายผสมในระยะ 2,000 เมตรนี้ด้วยเมื่อวานนี้นะครับผมนี่ครับกล้องจับมาที่ทางด้านของอีกหนึ่งลำครับที่จะพาเข้าสู่เส้นชัยครับเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับในเรือลำหมายเลข 8ครับ The under-18 crew for the Australians crossing the line, and next up would be the under-16. The under-16 still coming to the line. The United States, Canada and Australia. They're in the last 500 meters now as they get down the final stretch. We can see quite a big lead from the USA team there. USA team starting last and ending fast. So they would have a very, very, very good time with the Canadian team in second and then the Australian team in third. When they were released, Australia was first, then it was Canada, United States, and now United States leading, then Canada, and then Australia. So we can see the team there from the USA, the under-16 team from the USA pushing hard. A very good job from them at this race, at this event. They've dominated this race and they are obliterating the rest of the field. Good, very, very good race from the United States at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023. There's a beautiful shot of the crowd here at the grandstand at the IDBF Dragon Boat Championships as they all watch the under-16 to take the victory. USA very, very loud and happy about this result. Brilliant, brilliant racing from this under-16 crew from the USA. Canada pushing to the line now. Canada would take second and then the Australian team in third. Pushing to the line, not giving up, the Australians still trying to close the gap. Closing out the race, this is the 16th IDBF World Dragon Boat Championship. That was race 68 and the next race is going to be race 69, scheduled for 2 p.m. So 2 p.m. local time, race 69. It's a standard boat, Premier Open. We will have Australia, Canada, China, Chinese Taipei, India, Malaysia, Thailand, Ukraine and United States. For now, we will be looking onto the water as the athletes pass the grandstand and all the supporters, and they will get one final cheer before they disembark their boats.
Stop. No starts. Ready to go. 中國隊，唔好再沙啦，唔好再練習起步啦。Stand-up bowl Senior A Open. May I call in the team China, Canada, United States of America to be on attend for the medal ceremony. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise for national anthem of India. Congratulations all medalists. Thank you for presenter Nigel Bedford, Julie Gray, and Dusko Spasowski. So we've got no lane 2 and no lane 9. Row 2, no 9. Left side of that sun. You've got no protection. Whatever reason, must be very careful with communicating up close with What I was just saying to Regina, when Malaysia is there, always watch to make sure no one throws anything from shore and
Are we on time? Okay. Okay. Yep. Okay. Thank you. Okay, listen up now. Reminder, when the crew in front of you moves forward, slot in behind them, please. Okay, listen up. Boat 1, are you ready? Attention, go! Boat 3, are you ready? Attention, go! Boat 4, are you ready? Attention, go! 16th IDBF Dragon Boat World Racing Championships 2023. On the water now we have the Premier Open for the standard boats. We have Australia, Canada, China, Chinese Taipei, India, Malaysia, Thailand, Ukraine and United States fighting it out for the championships. It's a 2,000-meter race. The boats are being released individually and then they are all scored on their time. So it's all about time, not depending on what time, in what order you finish the finish line or cross the finish line, but rather the time it takes you to do so. So these paddlers are aiming for around 9 minutes. It's the fastest of the crew, the best of the best. So let's see what times they can manage. If the crews are more or less the same speed, then they will remain separated throughout the race. But once one crew is a little bit faster than the other one, they will catch up, and then it causes some excitement for the spectators to watch and see. And of course, then it's all up to speculation who wins and who doesn't win, and we have to wait for the final results. On screen, we can see the teams there pushing very, very hard. Off the line there is 8. Team number 8 there. China. All the crews off now. They get the boats up to speed and then they have to maintain a highest average speed possible as they continue along their 2,000-meter journey towards the finish line. It's the IDBF Dragon Boat Championships. We are live from Pattaya, Thailand. And on screen we can see Australia catching up on the Chinese team there and trying to pass them. The passing team has right of way, and then in general the team that is being passed would give way to the passing team so that they can pass safely. These boats are very long and very, very difficult to navigate around those turns, so great job by these experienced teams. Australia, they're showing very, very good power as they fly past the team that was released first. Australia losing some control. This is going to cost them some time, and then they have to regain control as quick as possible so that they don't lose much time there. Passing China and now giving China a little bit of time to catch up as they made a slight mistake on steering there. So this is what we're talking about. Whereas the sprint racing, it's all about going straight. The 2,000 meter incorporates the buoy turns, and that makes it a lot more difficult for the paddlers to negotiate these big standard boats around the turns. Australia is still looking strong though. They've managed to make up the time they've lost and they have to push. But is it enough as the other teams behind them are chasing, and then there's no way of knowing who's the winner until it's on to the final results. You can see there the rest of the teams also catching up. So let's see what's going to happen and how this will unfold. It's only 3 minutes in and the race will be about 9 minutes long. ครับก็ในนี้ครับแข่งกันสนุกสนานกับการแข่งขันครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายครับพีเพชรกันเรียกว่าที่ดีที่สุดครับใส่ในเรือลำนี้ครับเพื่อขายกันครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับคว้าเหรียญรางวัลในรายการนี้ครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ครับที่เห็นโอ้โห
มาอย่างโดดเด่นเลยครับก็คือทางด้านหมายเลข3ครับออสเตรเลียครับในเสื้อสีเหลืองครับแต่เขาบอกว่าต้องทางออสเตรเลียต้องระวังนะครับเพราะว่าในหมายเลข5ครับผมคือทางของแคนาดาครับคือเจ้าของเหรียญเงินครับในประเภทของพรีเมียมมิกครับในระยะ2 เมตรแล้วครับอีกลำหนึ่งครับในลำหมายเลข7ครับนั่นคือทางด้านของ USA ครับUnited States ครับสหรัฐอเมริกานั่นคือเจ้าของเหรียญทองเลยครับในรายการนี้ครับก็เป็นการขับเคี่ยวกันครับในรายการนี้ครับและที่ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ครับก็คือทางด้านของด้านของนี่เลยครับทางด้านของหมายเลข8ครับจากจีนครับไชน่าครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองครับต้องดูว่าสีนะครับนี่ครับนี่ครับมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับในรายการนี้ครับ It's 5 minutes into the race and the teams are around the corners without any issues and they are still flying to the line. We could see that the team 5, it's Canada and USA doing very well as they push up on the other teams. All the teams looking very strong at the moment. On screen we've got China looking good. It's very difficult to tell who's the leaders at the moment as this is a timed event, so we would not know who the winner is until the end. There we can see China, team boat China, they've caught up on the USA team, which means that their time is a little bit faster than the USA team. But it doesn't mean that they are the winners of this event because any other boat could be faster than them. So nail biting because no matter how good you paddle, you still have to wait for the final results to know if you've won or not. ก็ตำรวจน่าจับตาดูครับเมื่อกี้ในหมายเลข8ครับก็คือเป็นฝีพายจากทางด้านของจีนครับผมไชน่าครับเรียกว่าพายได้อย่างดีเลยทีเดียวครับต้องมาดูครับว่าทำเวลาได้ดีขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับนี่ครับกล้องจับที่หมายเลข8ครับจากไชน่าครับจีนครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับในระยะ 2,000 เมตรครับเป็นประเภทของพรีเมียร์มิกครับนี่คือเจ้าของเหรียญทองแดงครับมาดูครับว่าวันนี้ครับในประเภทพรีเมียร์โอเพ่นครับจะได้คว้าเหรียญอะไรครับมังกรจากจีนครับท่านผู้ชมครับมังกรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ครับ Going around the corner there is the Australian team and the Ukrainian team looking very, very good and quite comfortable as they go around the corner. We can see the Canadian team coming on the inside asking the Ukrainian team just to stay a little bit wide to give them space as they go through. Very, very difficult to negotiate these big boats around the corners there, and the team's doing an excellent job at doing so, and the sportsmanship in the crews allowing each others to pass is beautiful. We can see Chinese Taipei there working very, very hard to steer around the corner without any collisions. It's coming up on almost 8 minutes now, so this will be the crews charging towards the finish line in the open category. So it's the Premier Open category in the standard boats, and the teams are coming towards the finish line and their final sprint down the lane. We've got the Australian team on screen looking very, very good. Crew number 3 there as they are coming down the line, and they are currently in front. Being in front doesn't mean they're winning, however it does mean that they did make time up on the crews that started ahead of them. But is it enough time to beat the other crews? Is it enough time to beat Chinese Taipei, Canada, USA? Let's see. As Australia looks very, very good, finishing at a good pace. The rest of the crews coming down the straight line now. It's all the way to the finish. It's the last. Canada, they're looking good. And right behind them, Chinese Taipei. So we can see the Australia is team number 3. Right behind them is Canada, which is team number 5. Canada making up some time on the Australian team there. It's the last few meters of the race. They need to push as hard as they can to get as fast as they can. All the crews looking very, very good in this Premier Open standard boat category. It's the 16th Idbf World Dragon Boat Championships
And first to the line is going to be the Australian team. Chasing very, very hard is the Canadian team, catching up on them at incredible pace. So the Canadian team with a very, very good time indeed. Right behind them, we've got some crews taking a dip there, and of course the safety crews will be working very hard to save them. Okay, there we keep an eye on the finish line where we see the first crew that was the first crew's crossing the finish line now, and let's have a look if the camera is going to show. So we had a collision mid-course, we had two boats. There we have the Ukrainian team. The Ukrainian team paddling all the way to the finish. They won't give up, they're going to push all the way. So the Ukrainian team in a submarine, they're pushing. It's a swimming dragon, but they won't give up. True Vikings of the sea, as the Ukrainian team push onward towards the finish line. บอกท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับสถานนี้ครับเกิดเสียงเชียร์กันเฮลั่นเลยครับเพราะว่าเห็นครับสปิริตแล้วก็หัวจิตหัวใจนักสู้ครับของทางมังกรจากยูเครนครับผมนี่ครับหัวจิตหัวใจนักสู้ครับถึงแม้ว่าเรือจะจมไปกว่าครึ่งลำครับแต่นักกีฬาก็ยังคงพายอยู่ครับเพื่อจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยให้ได้ครับ This is what you see at the IDBF World Dragon Boat Championship. It's the spirit of competition. It is you have to complete the race no matter what. You push on and you fight on to the end. This is true competitive spirit shown to us by the Ukrainian team at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. We've got the safety crews on standby, but the Ukrainian team don't need them as they are fighting towards the line. โอ้โหเป็นเรียกว่าเป็น We've got a lot of cheer for them from the crowds. The crowds cheering them on. The crowds loving this as the Ukraine is pushing on. Everybody cheering them now as the Ukrainians are pushing towards the finish line. The Ukrainians following a secret line underwater. No one knows about this line, but they're taking it to the finish line as the Ukrainians are pushing towards the line. Almost at the finish line now. It's the last 20 meters for the Ukrainians as they are pushing. They've got the crowd on their feet. Everybody cheering them on as the Ukrainians at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships finishes the race. The 2,000-meter race for the Ukrainians, and they finish the race with a sunken boat. Nothing can stop this Ukrainian team, and the crowd goes wild for the Ukrainian team crossing them. Great effort by the Ukrainian team, showing us how you finish a race. No matter what, this is true Dragon Boat spirit. All the teams supporting them here as they complete their Premier Open race at the IDBF World Dragon Boat Championships. โอ้โหครับต้องบอกว่าพอดีผมเคยดูการแข่งขันเรือมาก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนครับท่านผู้ชมครับหัวจิตหัวใจของนักกีฬายูเครนครับคือนักสู้โดยแท้จริงครับท่านผู้ชมครับแม้เรือจะจมไปแล้วครับยากต่อการพายต่อครับแต่หัวจิตใจนักสู้ครับของ20ฝีพายพรีเมียร์โอเพ่นครับยังคงพาตัวเองเข้าเส้นชัยได้และแน่นอนครับสนามแห่งนี้ครับอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับก็ส่งเสียงเชียร์ยูเครนอย่างกึกก้องครับก็เราก็หวังครับว่ายูเครนก็ถ้ามีความพยายามอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆครับเขาก็จะพบกับสิ่งที่เขารอคอยนั่นคือสันติภาพและความหวังที่งดงามของประเทศเขาครับก็ขอซัพพอร์ตยูเครนด้วยนะครับเลิฟยูเครนสู้ๆครับThank you, thank you, thank you.
ภาพช้ามาแล้วครับภาพรีเพย์ครับหัวใจนักสู้ยูเครนครับทั้ง20ฝีพายนี้ครับถึงแม้เรือจะจมไปทั้งลำครับเหลือแค่หัวกระหางมังกรครับแต่ยังคงพายไม่หยุดครับท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงเชียร์เสียงโห่ร้องให้กำลังใจยูเครนครับจนกระทั่งเข้าเส้นชัยครับนี่คือสุดยอดของคำว่า Spirit of Sport ครับน้ำใจแห่งนักกีฬาครับไม่มีอะไรมาขัดขวางความพยายามของคนได้จริงๆครับต้องชื่นชมยูเครนมาในโอกาสนี้ด้วยครับสู้ๆครับยูเครนครับหวังว่าสันติจะมีแด่ยูเครนเร็วนี้ครับมีความสุขทุกคนครับPeter Tang, Idbf Secretary General, and Lalala
For the bronze medals goes to Australia. And the silver medals go to China. And the gold medals go to Thailand. Please write National Anthem of Thailand. Congratulations on medalists. Thank you for presenter, Vice Admiral Dusit Ramkot, Peter Tang, and Lalada Akitoi.
I'm a great one. I've got 400 people. I've got body weight. I say breathing apparatus. You think about it. This one, as soon as the body moves, or this That's not a way to keep it. We used to teach them breathing apparatus, taking in no smoke. Open all panels, and then you do dark, and then you do smoke. Smoke, I used to each one's different, but I hear as soon as you hit the door, somebody pushes. Really moving people. Because I make them look at come out and see carbon all up there. This is the old negative pressure sensor that they use. Old Scots, I think. Now, I had one man straight on he was going to do something. All of a sudden, it was so dark, you couldn't see that. All of a sudden, and he had his hands. It's so easy to do. You cannot see that. But it is something. Yeah. Big security things. It's fast. He doesn't like the mask in place. And they have to pass this course to go to the water. And these are people who are very dangerous. Thank you. Thank you.
สุดท้ายในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับอีก2รายการสุดท้ายในวันนี้แล้วครับก่อนจะปิดนะครับในระยะ 2,000 เมตรนะครับนี่คือ2รายการสุดท้ายครับของระยะ 2,000 เมตรครับเป็นประเภท Small Boat Premier Women นะครับผมหรือว่า10ฝีพายครับเรียกว่าเป็นฝีพายหญิงล้วนๆที่เก่งที่สุดในภาคพื้นปัตตภีนี้ครับหรือในโลกนี้ครับมาดูกันครับ The next race is the second last race of the day. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It's race number 70. It's Premier Women's Final. It's the Premier Women's Final for the small boat, and it will be the second last race for day 3 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. The crew's getting ready on the water now. We've got India, Macau, Great Britain, New Zealand, Hong Kong, Japan, Chinese Taipei, Iran, Philippines, Ukraine, China, and Thailand as they do some warm-up turns, and then they will go to the start line. So the next race up, race 70 on the race schedule, and it is 2,000 meters small boat Premier Women Final. India, Macau, Great Britain, New Zealand, Hong Kong, Japan, Chinese Taipei, Iran, Philippines, Ukraine, China, and the host country, Thailand. Okay, all boats into start. All boats into start. Come on, boats, into the start. Okay, crew, move it into start. 7 and 8, bring it round.
前のめりになるの見ないから一歩下がってくれたらみんな見れるよってことを伝えて今日も同じ人フィリピンのコーチが彼がThank you. Come on, crew, you're drifting back. Two, move it up. Two, move your boat up. Macau, move your boat up. 我滿睇向前，我滿睇向前，向前啦，我滿隊。Boat 3, move it up. It's the 16th IDBF Dragon Boat World Racing Championships. It's the 2,000 meter small boat Premier Women about to start. We've got India on the line, ready to get set for their 2,000 meter journey. We've got 12 crews on the water. India will go first, then we've got Macau, Great Britain, New Zealand, Hong Kong, Japan, Chinese Taipei, Iran, Philippines, Ukraine, China and Thailand to start last. This is a 2,000 meter race. That means it's a timed event. It doesn't matter in which order you finish. However, it does matter how fast you finish. It's all about your time. So at the end of the day, we will see the results. Once the official results is posted, we will know who the winner is. There you go. India to start off the small boat Premier Women 2,000 meter race. This is race 70 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships as India leads the way. ก็ในรายการนี้ครับลำแรกออกมาทางของอินเดียครับในหมายเลข 1 ครับ Next to chase is Macau. Macau is setting the chase for India as they are off the line. Chasing them is fun. It gives us a little bit of excitement, trying to catch the team in front and then also trying to stay ahead the team behind you. Great Britain now charging towards, charging off the line as they try to catch up to Macau and also chasing India. New Zealand. We saw the haka earlier. What an impressive sight from the New Zealand supporters as the New Zealand team, Premier Women's team, now setting the charge and trying to get the good pace. Boat number 5, we've got Hong Kong. Hong Kong setting the chase right behind, seeing if they can catch up to New Zealand. And we can see
they are off to a very good start. Next to start is number 6, which would be Japan. Japan off the line now. They're starting off at an easy pace. Let's see if they can keep their pace all the way to the finish line, and if this strategy is going to work for them to get a very, very good average time. Chinese to pay next up as they start crew number 7. They start their 2,000 meter journey. 12 crews, 8 down as Iran sets off. Are you ready? Attention, go! Chasing Iran would be the Philippines, the team from the Philippines, the crew from Philippines now starting the chase, and they are chasing that 9-minute mark. Let's see if they can beat that. Ukraine off the line now, and they set off on the first 500 meters of this 2,000 meter race. It's a 2-lap race, and China will take the stance now. China starts to paddle, and also in 12 is Team Indonesia. Team Indonesia to start in as the 12th crew on this event. So there you have it. You have 12 crews off the line: India, Macau, Great Britain, New Zealand, Hong Kong, Japan, Chinese to pay, Iran, Philippines, Ukraine, China, and Indonesia. Indonesia, one of the fastest crews in Asia. Let's see what they can do in this Premier Women's Open event. 2,000 meters small boat, as Indonesia started at the last position on this 2,000 meter race, and India opened it up. The teams coming around the corner on the far end, everybody's still fairly spread out. Let's see what happens when the teams start to catch up on each other and the corners become really exciting. ก็นอกเป็นอีกหนึ่งรายการครับที่น่าตื่นเต้นครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายเรียกว่าหญิงล้วนครับหญิงทั่วไปครับมาดูครับนี่คือสุดยอดฝีพายเรือมังกรครับในระยะ 2,000 ครับที่ดีและเจ๋งที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมครับมาดูครับ12ประเทศ12ชาติครับเข้ามาชิงชัยกันครับก็ที่น่าจับตาดูครับก็ตอนนี้ครับกล้องแพนไปที่หมายเลข2ครับคือท่านของมาเก๊าไชน่าครับผมแต่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองให้ดูไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าอีกหมายเลขหนึ่งที่น่าสนใจคือหมายเลข12ครับนั่นคือแชมป์เรือมังกรยาวแห่งทวีปเอเชียเราครับนั่นคืออินโดนีเซียท่านผู้ชมครับสุดยอดเรือมังกรจากทวีปเอเชียครับนี่ครับหมายเลข12ครับผม 12 boats in this race. It's race 70, small boat Premier Women at the Idbf Dragon Boat World Championships, and it's India, Macau, Great Britain, New Zealand, Hong Kong, Japan, Chinese to pay, Iran, Philippines, Ukraine, China, and Indonesia. We can see there that the team from Macau now has caught up to India, and they have past the first turn, coming up to the second turn. They have caught up to India. Let's see if they can get to pass India before the turn. If not, then they'll have to take India in the turn. So Macau will take the inside line, but India takes the outside line, and hopefully give them a little bit of space so that they can negotiate the turn safely. The team from Macau, they're pushing hard to get past India. ต้องบอกว่าตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับในกล้องครับจับไปดูครับเป็นระยะที่กำลังจะแซงครับทางด้านของเรือหมายเลข2ในเสื้อสีเขียวก็คือจากทางด้านของมาเก๊าครับฝีพายสาวจากมาเก๊าครับเรียกว่าเป็นมังกรสาวจากมาเก๊าครับ So there we see Macau now coming into the turn. So they've got the inside line. If everything works out, they'll come through smoothly. And let's see if India gives them enough space. You can see these boats coming very, very close to each other, and it gives us a lot of excitement when they come around the turns. Very, very good there by the turns. Well done by both Macau and India. India giving Macau enough space to pass. Good sportsmanship from the Indian team there. Coming around the turn, just behind them on the back is the third team. That will be Great Britain. So Great Britain, and then
Team 5, we've got Hong Kong catching up on New Zealand. So New Zealand entering the turn now, and then Hong Kong right behind them. On screen, on the big screen, we still have India as they keep on fighting. We can see Great Britain, Team 3 there, Great Britain coming out of the corner, and there at the back you see number 5, Hong Kong catching up on New Zealand. Macau giving it everything they've got, giving it some stick as they are heading on the field. New Zealand there on the wide line, and coming on the inside is Hong Kong. So Hong Kong passing the New Zealand on the inside team. Once again you see the teams giving each other enough space, or giving enough space to the passing team, which is great sportsmanship all around the field. Just behind that we've got Team 8, which is Iran. Iran looking very, very strong as they came around the corner now, coming around the cans. Back to India as India is leading the charge out at front. Chinese Taipei now coming around the corner, coming around the cans, and then just behind Chinese Taipei we've got the crew from the Philippines. There we see the Japan team, right behind them we've got Chinese Taipei. Chinese Taipei catching up on the Japanese team. There's the crew from Great Britain on screen now. Great Britain position 3 or crew 3, so they are out in front. A wide turn there at the back from the Aussies as the red team pushes through the China team. China team coming on the inside corner, so passing the Ukrainian team. So China passing the Ukrainian team, and then in 12 Indonesia stuck behind China and boxed in by the Ukrainian team. What is Indonesia to do? Are they going to take the inside line before the corner, or are they just going to stay behind Ukraine or behind China for the moment? So it's their choice. So these are the choices you have to make. What decisions are you going to do? So currently, if you look Indonesia, there we can see Indonesia boxed in by Ukraine, stuck behind China. Are they going to go in on the inside line, and are they fast enough to pass China, get the inside line just before they get to the turn? So we'll see what unfolds on the turn there at the back. So it's going to be quite an interesting turn for the back markers there. Looking at the front, clean, smooth entries through the front. The team's pretty spread out, enough space for everybody to negotiate the turns. Wonderful stuff to see in the small boat premiers women's race at the 16th Idbf World Dragon Boat Racing Championships. You could see the determination and the concentration on the athletes on the big screen as Ukraine there trying to keep pace with the rest of the field. Very, very strong field here. At the end of the day, this is the best in the world competing against each other to see who is the fastest in the world at this IDBF World Dragon Boat Championships. The crews going around the corners there, no problems, still spread out, so it is fairly easy negotiations for them coming around the turns. Let's see what's going to happen when we get to those three at the back. So China and Indonesia fighting it out. There's a big fight at the back there between China and Indonesia. Indonesia catching up to China, but still behind China and next to the Ukrainian team. So let's see. There you can see a nice screenshot there. So Indonesia right behind China, chasing them, not fast enough to overtake China before the corner, so they'll have to stay behind them as they negotiate through the corner, see if there's an opening for them to pass. China under a lot of pressure now. If China makes a mistake, then Indonesia will surely pass them with good speed. ก็ต้องมาลุ้นต่อท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับสำหรับในประเภทของ10ฝีพายหญิงครับผมที่ดีที่สุดในโลกครับกำลังพายกันในระยะ 2,000 ครับท่านผู้ชมครับ So once they turn around the final cans, then it's a straight shot to the finish. So past the boys, once they turn the final boys, it's a straight shot to the finish line, and there you can see Macau trying to get to that finish line as hard as they can, pushing and giving it everything they've got. We've got India pushing to the line, all the athletes at the moment, all the paddlers, once they turn that final can, a straight shot and straight to the finish line as fast as they can. We see some teams catching up, so you can see Great Britain there trying to get past India. Is Great Britain going to pass India before they get to the finish line, or will India get to
India gets to the finish line safely. ของในภาพในจอท่านผู้ชมครับเดิมแรกที่เข้าไปในรายการนี้คือด้านของมาเก๊าครับไชน่าในหมายเลข 2 ครับ So Macau already at the finish line, and India keeping the lead all the way to the finish line over Great Britain. But keep in mind that Great Britain started behind India, so that means that on the scorecards, Great Britain will finish in front of India. It's not about the position that you finish in, not in the order that you finish, but rather the time that you take to finish. There we have Team 5 coming to the line. There will be Hong Kong. Hong Kong coming to the line now. And then in position for New Zealand. New Zealand coming to the line. This is the Premier Open Small Boat 2,000 meter race at the IDBF World Dragon Boat Championship, and New Zealand ending their run. There's still a lot of excitement at the back, and we can see some of the boats overtaking the other ones. Some of the crews are pushing harder than others. Let's see who's the fastest crew to here today. In the crew 8, we've got Iran crossing the finish line, nowhere in front of them, nowhere in the back of them, so they probably kept a very good pace. Coming there, we can see 11 and 12. It's still Indonesia and China fighting it out. China losing some ground on Indonesia there, so Indonesia definitely have a very, very good time. Who's going to take it as they will refer to the scorecards later on. Coming to the line now, we've got 6, which is Japan. So Japan crossing the finish line, and then you can see there China pushing hard and Indonesia chasing very, very hard. You can see the stroke rate of Indonesia a little bit higher than the Chinese team there, and really giving them hell. Team 9 Philippines also coming to the line, very, very good from these crews. All of the crews top class. This is world level racing. It is 16 IDBF World Dragon Boat Championships, and we've got Ukraine that will be finishing off this event. World class racing here by these athletes. Great to see these paddlers putting up such performances. Now it's time to refer to the official scorecards, and then we'll know who our champions are for this Premier Women 2,000 meter race. All the athletes absolutely tired now, burned out. They gave it all they got. You can see there Macau. So let's give it a second. The athletes will now just regroup, take a small rest, and then they will paddle past the grandstands, and they will receive a wonderful cheer by all the spectators watching at them. The atmosphere at the venue has been absolutely amazing, and the spectating has been wonderful. There you can see a shot now on the big screen of all the spectators. We've got all of them sitting together. It's Japan, it's USA, it's New Zealand, it's America, everybody together there. Macau passing the grandstands now, but India passing the grandstands, Great Britain, Iran, New Zealand, everybody paddling together. What a great sight, what a great thing to see all these boats and all these paddlers on the water at the IDBF World Dragon Boat Championships. Okay, in the replays now, the next race is going to be the last race of the day. It's going to be the Premier Small Boat Finals. It's an Premier Open Small Boat Final 2,000 meter. It's race number 71. It's India, Argentina, Malaysia, Macau, Philippines, Hong Kong, Iran, Germany, Thailand, and Chinese Taipei. ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับอีกหนึ่งการแข่งขันครับในประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10 ฝีพายระยะ 2,000 เมตรครับประเภทของพรีเมียร์วูแมนครับเรียกว่า10 ฝีพายหญิงที่ดีสุดในโลกครับได้พายให้เราดูแล้วครับและนี่คือภาพรีเพย์ครับก็12 ชาติผ่านพ้นไปครับผมต้องวัดดูครับว่าใครจะทำเวลาได้น้อยกว่ากันครับและผิดพลาดน้อยด้วยครับตามที่คุณอีวานบอกเลยครับผมเหลือ1 รายการครับเป็นรายการสุดท้ายครับในวันนี้ครับของระยะ 2,000 ครับในประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายพรีเมียร์โอเพ่นครับเรียกว่าฝีพายที่ดีที่สุดครับที่โลกนี้คัดมาแล้วครับกำลังจะพายต่อหน้าท่านผู้ชมครับในประเภทของ10 ฝีพาย Small Boat ในระยะ 2,000 นี้ครับเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ครับท่านผู้ชม
You went to the washroom? How are you? Hey, cái thằng tay dài à? Ready, ready, ready. Ready, ready. Ready, ready. Hey! Are you serious? Okay, one more race to jump. We're about 5 minutes behind schedule. That's all. Yeah. We're just trying to get a video of the submarine. Honestly, if it's PR, the rest is white and gold. Safety that we did, make sure the rescue boat stays on the port side. We don't want people running around. Demonstration and heads are there. But I said to Belinda missed it. Belinda's the idea So, yeah. I make sure. I'll tell you how many lights are 220 lights. Hey, Phil? Hey, Phil? Hey, Phil? Phil? Thank you for making everything. Thank you for everything. Thanks, bud. Elsa, yes. Okay. You met everybody. Yeah. Julie.
No, not Elson. This is black Elson. Europe. Where are you staying? Raise up the hand. You're not drinking anymore. You're drinking never. I thought I seen you drink something. How long is that? Until Tuesday. ครับท่านหวนเมืองคาเรตรี Chief of Arcade Public Relations and ครับท่านดิเรกขจรรัตน์ Arcade PR Committee Silver medals goes to Canada. And the gold medals goes to United States of America. Small boat under 24 women. May I calling the teams Iran, Thailand, and China to be on the tent for the medal ceremony. Thank you. Please rise for the national anthem of USA.
Congratulations to all medalists. Thank you for presenter Captain ขวัญเมืองคาเรตี and Captain ดิเรกขจรรัตน์ This is the last race today. All boat please go to the starting area, please. Also, you can go to the starting area, please. 所有隊可以去起賽區入街。Thank you, thank you all. Okay, crews, bring it in. All crews in. Small boat U18 women. May I calling the team of Iran and Thailand to be on 10 for the medal ceremony. Thank you.
national anthem of Iran. Okay, crews, listen up. Make sure you move up when the boat is facing goes forward. Be aware of all boats on the corners. Thank you, last fair racing. Last race of the day, all the best. Boat 1, are you ready? Attention, go! Boat 3, are you ready? Attention, go! It's the final race of the day. It is the Premier Open Small Boat 2,000 meters for the IDBF World Champion 2023. It's India, Argentina, Malaysia, Macau, Philippines, Hong Kong, Iran, Germany, Thailand and Janice Taipei that are on the line and ready to go. Off the line next is Macau. We can see Macau there coming off the line now, ready to start their 2,000 meters. The 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023. We are in Thailand and it's at the Rayong Royal Thai Navy Training Center in Rayong. It's the training center for canoe and kayak, rowing and dragon boating in Thailand. 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championship on the way now. It's the last race of day 3, the Premier Open Small Boat 2,000 meters. It's the final. It's India, Argentina, Malaysia, Macau, Philippines, Hong Kong, Iran, Germany, Thailand and Chinese Taipei that are fighting it out for the honors. There you can see on screen now Iran giving it everything they've got. They're putting down the hammer. And next up would be the German team. That's Germany. Now Germany banging the drums and putting down the paddle. We've got Indonesia out next as Indonesia starts their 2,000 meter journey. It's all about who gets the best time as the last boat off the line, crew 11. The last boat off the line is Chinese Taipei. So Chinese Taipei off the line last. So you can see the time now, it's about 2 minutes. So Chinese Taipei started 2 minutes off the first boat, and then we will know who the winners is when the official results come out. There you have it, Chinese Taipei starting 2 minutes behind the leaders. So it's a delayed start for them and all about who gets to the finish line in the quickest time, as this is a timed race. We're going in a circuit, we're doing 2 laps and the athletes are flying across the field, everybody flying towards the first turn. If the moment the crews start catching up to each other, that's when it gives us a little bit of excitement around the corners, and the athletes really have to concentrate on getting those boats around the corners safely. There you can see the boats catching up to each other, some boats catching the inside line, one of them on the outside line, and of course the passing boat has right of way, so then the other boats will give them a little bit of space so that they can pass at speed. It's all about who gets there the quickest, who gets the 2,000 meters down the quickest amount of time. So there we can see boat 3, which is Macau, catching up on Malaysia. ครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับกำลังขับเคี่ยวกันครับในเรือลำหมายเลข 4นั่นคือมาเก๊าไชน่าครับกำลังไล่แซงครับเรือลำหมายเลข 3นั่นคือทางด้านของมาเลเซียครับท่านผู้ชมครับมาเลเซียครับกำลังจะโดนทางด้านของมาเก๊าแซงครับท่านผู้ชมครับแล้วเมื่อกี้ครับเห็นแวบๆครับหมายเลข 2ครับนั่น
อาจจะเป็นสีเสื้อแปลกๆครับนั่นคือทางด้านของอาร์เจนตินาครับอาร์เจนตินาก็มานะครับในเรือลำหมายเลข2ครับโอเคครับต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับในรายการนี้ครับเพราะว่าที่ต้องน่าจับตาครับนั่นคือทางด้านของเยอรมนีครับอยู่ในเรือลำหมายเลข8ครับเพราะว่าเยอรมนีครับในเมื่อวานนี้ครับประเภทของพรีเมียร์มิกครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองแดงครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับที่จะคว้าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับโดยการไล่ลำดับเวลาที่ดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับ The teams now cutting down the line, coming towards their second turn, and we can see Chinese to pay their. So we can see Macau on screen at the moment. So that's Macau. They are keeping a constant pace, and right next to them is China. So Macau passing China, nice easy pace, just keeping up the average speed and trying to get across the line as soon as possible. It's a 2,000-meter race. It should be about in the circle about 10 minutes to finish the race. Let's see what these top crews can do. We've got India, Argentina, Malaysia, Macau, Philippines, Hong Kong, Iran, Germany, and Chinese to pay on the line. แล้วก็อีกลำหนึ่งครับที่ลืมไม่ได้คือหมายเลข9ครับนั่นคือท่านของอินโดนีเซียครับแชมป์ในประเภทของเรือมังกรเอเชียครับก็มานะครับผมจับตาดูให้ดีท่านผู้ชมครับในเรือหมายเลข9ครับอินโดนีเซียครับ Macau coming around that buoy cleanly, and we can see that the crew Indonesia on screen at the moment. Indonesia working very, very hard. Indonesia, one of the strongest teams in Asia, and they are fighting for their place on this world field. It's the Idbf World Dragon Boat Championships, and the athletes are pushing hard in this 2,000-meter race. We can see now coming into the corner there, we've got boat 6 Hong Kong. They are pushing, and then Iran right behind them. Iran coming in behind Hong Kong, and they are passing India on the inside. Can Iran get the sneak on Hong Kong as they come around the corner? Let's see what Iran can do. Do they have the power to just squeeze past Hong Kong as they go into the straits? Coming into the corner now is team number 9, Indonesia. Indonesia chasing hard to catch on to the German team. And ต้องดูครับหมายเลข7ครับทางด้านของอิหร่านครับกำลังเร่งแรงแซงทางหมายเลข1คือทางของอาร์เจนตินาครับท่านผู้ชมครับกล้องจับไปอยู่ครับอาร์เจนตินาครับผมก็ไม่เคยเห็นฝีพายจากอาร์เจนตินาครับแต่วันนี้เราเห็นแล้วครับฝีพายจากอเมริกาใต้ช่วยกันเชียร์อาร์เจนตินาด้วยครับผมหมายเลข7ครับนั่นคือทางด้านของอิหร่านครับก็เรียกว่ากำลังจะเร่งแรงแซงแล้วนะครับนั่นคือทางด้านของหมายเลข6ครับฮ่องกงนั่นเองครับหมายเลข7กำลังจะแซงฮ่องกงครับท่านผู้ชมครับในหมายเลข6ครับมาดูครับว่าของอิหร่านครับจะแซงหมายเลข6คือฮ่องกงได้หรือเปล่าครับอิหร่านหมายเลข7ครับเรือหมายเลข7ส่วนฮ่องกงอยู่ในเรือหมายเลข6ท่านผู้ชมครับจับตาดูจับตาชมและจับตาเชียร์ครับIran and Hong Kong fighting there for position, and Indonesia coming in on the time. So Indonesia coming in, see if they can get a good position around that corner. It's all about positioning as they go around the corner. Let's see what's going to happen towards the top corner. That's going to be their final corner for this 2,000-meter event at the Idbf Dragon Boat Championships. Once they come around that corner, then it's a straight shot to the finish, and then once at the finish, they will see their total time on the scoreboard. On screen, we see Germany there pushing. ครับก็มาดูครับตอนนี้ครับบรรยากาศในสนามครับในรายการสุดท้ายของวันนี้ครับในระยะทาง 2,000 เมตรกล้องจับไปที่ทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับเรือหมายเลข4ครับเรียกว่าเปิดใบพายขึ้นมาครับดูดิว่าหมายเลข4ครับในรอบสุดท้ายหรือไม่ครับจะทำเวลามาได้ดีขนาดไหนครับตอนนี้กล้องจับไปที่ทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับ Macau coming along the final buoy, and then it's the straight shot to the finish for Macau, trying to see if they can get there. Remember, it is a timed event, so they need to get there in a shortest amount of time. This is a final, it's a Premier Open small boat, and it's 2,000 meters. 2,000 meters at the 16th IDBF Dragon Boat World Championship, and Macau keeping their original position when they started and pushing to the line. Muscles are burning, but they are pushing to the best they can to get there first. You can see Macau still on the big screen as they push as hard as they can. เอาละครับเรามาดูที่ครับ
เรือเบอร์3นะครับได้แก่มาเลเซียนะครับมาเลเซียนั้นจะทำอะไรจะขยับขึ้นไปได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้ทางด้านหมาเก๊านะครับนี่ไปเที่ยวสุดท้ายแล้วเอาละเว้ยดูที่ว่าทางด้านหมาเก๊าเนี่ยเรืออันดับที่4แต่ขึ้นมาน้ำโด่งเลยครับขึ้นมาน้ำโด่งแต่ว่าดูระยะห่างต่อไปแต่ว่าภาพนี้จับอยู่ที่เรือของหมายเลข5นะครับหมายเลข5นั่นคือฟิลิปปินส์แล้วครับเอาละเว้ยฟิลิปปินส์เริ่มกัดหางเสือแล้วไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าฟิลิปปินส์เริ่มกัดหางเสือแล้วเอาละเว้ยกัดหางเสือขึ้นมาแต่ว่าจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอันดับโด่งนำโด่งขึ้นมานั่นก็คือทางด้านมาเก๊าหมายเลข4ของมาเก๊าท่านผู้ชมครับหมายเลข4ครับทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับก็พยายามเร่งแรงแซงชิงหนีครับเพราะว่าต้องทำเวลาให้ดีที่สุดครับในรายการนี้ครับมาเก๊าไชน่าครับมาในชุดสีเขียวครับแล้วก็หมายเลข8ครับที่กำลังจะต้องตามที่ต้องหนีหมายเลข9ครับหมายเลข8คือทางของเยอรมนีครับต้องหนีหมายเลข9คือทางของอินโดครับมังกรเรียกว่าเรือมังกรเป็นแชมป์แห่งเอเชียครับทางด้านอินโดกำลังจะแซงเยอรมนีครับเจ้าของเหรียญทองแดงในประเภทของพรีเมียร์มิกซ์ในเมื่อวานนี้ครับและในจอภาพครับกำลังพาตัวเองเข้าเส้นชัยนั่นคือทางด้านของมาเก๊าครับหมายเลข4 Crew for number 4 Macau coming across the finish line now. They're absolutely exhausted, but they did a good job. Now they just have to wait and see their time, and of course see the time of the rest of the crews. Coming to the lane now, we've got 3, which is Malaysia. So crew number 3 coming to the finish line now is Malaysia, and just behind them is the Philippines chasing them down. So we've got Malaysia coming to the line, and then the Philippines chasing them down. Philippines on a hunt for a championship or a gold medal here. Let's see if their time is fast enough for a medal indeed. Number 7 coming to the line now is Iran. So Iran just behind Indonesia, also a very good time. And then in 6 we've got Hong Kong. So Iran there passing Hong Kong and then making up some time on that. Position 8 and 9. So 9 we have Indonesia, and Indonesia caught up with the German team. Now they've caught up with the German team. That means they're ahead of the Germans, but it doesn't mean that they're ahead of the rest of the teams. So let's wait for the results and see what we've got. In 11 they started almost 2 minutes after the last ones. It is Chinese Taipei. So there we've got Chinese Taipei crossing the finish line. Well done to all the paddlers here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It was the Premier Open small boat race, 2,000 meters, and these paddlers are giving it everything they've got. We've got in Argentina, we've got Argentina coming to the line now. So it's Argentina for their first race here at the IDBF Dragon Boat Championships. Well done to the Argentina team for finishing this race in this talented field. Argentina across the line. Great job for Argentina at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. True warrior spirit. เป็นรายการสุดท้ายสุดลงไปครับในประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับในประเภทของพรีเมียร์โอเพ่นครับเอาใครครับจะชายหรือหญิงก็ได้ครับอยู่ในเรือลำนี้ครับ10 ลำเป็นฝีพายครับในระยะ 2,000 เมตรครับสิ้นสุดลงไปแล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับผมโฉมหน้าที่พาตัวเองเข้าก่อนนะครับแต่ก็ต้องดูเวลาที่เข้าและออกที่ดีที่สุดนะครับมาบวกลบกันนั่นคือด้านของมาเก๊าหมายเลข4ครับนี่คือทางด้านของจากทางด้านของฮ่องกงครับในเรือลำหมายเลข6ครับนี่ฮ่องกงไชน่าครับเรือลำหมายเลข6ครับท่านผู้ชมครับก็เลยเรียกว่าพายสนุกเลยทีเดียวครับในรายการนี้ครับแต่ก็ต้องไปลุ้นนะครับเวลาอย่างเป็นทางการนะครับกับทาง IDBF ครับผม International Dragon Boat Federation อีกทีนึงครับสหพันธ์เรือมังกรนานาชาติครับจะเป็นผู้ตัดสินครับและนี่ครับผมก็ไม่เคยเห็นฝีพายจากประเทศนี้เหมือนกันครับแต่วันนี้พวกเธอและพวกเขาลงมาพายครับนั่นคือด้านของอาร์เจนตินาครับมังกรจากอเมริกาใต้ครับมังกรลูกหนังอาร์เจนตินาครับอยู่ในเรือหมายเลข 1ท่านผู้ชมครับก็ชมภาพช้าและรีเพลย์ครั้งหนึ่งครับ Okay, as we pass on to the replays, that was a great day of racing. It was day 3 of the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand.
From myself, Ivan and Prince, thank you very much for joining us on the live feed, and thank you to each and everyone from at the stadium supporting these athletes all the way to the finish. So have a nice day, and then we will see you tomorrow for some more exciting dragon boating action. ครับผมก็ขอบคุณครับคุณอีวานในโอกาสนี้ด้วยนะครับ Thank you very much อีวานก็สำหรับในวันนี้ครับการแข่งขันในภาคพื้นสนามครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับผมในทุกรายการครับก็หวังว่าในพรุ่งนี้ครับจะเจอกันใหม่ครับในระยะ500 เมตรครับท่านผู้ชมครับก็ในส่วนของการมอบเหรียญรางวัลนั้นยังคงอยู่นะครับแต่ในเรื่องของบรรยากาศในการแข่งขันก็คงจะเป็นรายการสุดท้ายครับแล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับTeams are ready, please, for medal ceremony, small boats, blue and under 24 open. Please welcome. Who's taking the radios? Who's taking the radios out? And please welcome China. And please welcome Iran. The medal will be presented by Peter Tang, IDBF Secretary General, Rear Admiral Thanarak Eo Sanurak, Chief of Medical Department of ARCAD, and Captain Nopon Tep Thorani, Deputy General Secretary of ARCAD.
For small boat under 24 open, the bronze medals go to Thailand. The silver medal go to Iran, and the gold medals goes to China. Next program will be Small Boat U18 Open. May I call the team China, Thailand, and Ukraine to be on the tent for the medal ceremony. Thank you. Once again, Small Boat U18 Open. May I calling China, Thailand, and Ukraine team. Ukraine. Thank you. And now, please rise for China National Anthem. All right, to all medalists, congratulations. Thank you for presenter Peter Tang, Rear Admiral Thanarak Yeo Sanurak, and Captain Nopon Tep Thorani. The next medaling ceremony is in the event of 2,000 meters small boat under 18 open. We have China, Thailand, and Ukraine. Please come to the tent to get ready for the ceremony. Thailand, please come to the tent right now. Franco will tell you.
เป็นครับร้อนไหมครับ เปรี้ยงเลย Please welcome Thailand. The medal will be presented by Peter Tang, IDBF Secretary General, Rear Admiral Thanarak Sanurak, Chief of Medical Department of RCAT, and Valerie Morgan, President of Ukraine Federation. For 2,000 meters, small boat under 18 open, the bronze goes to Ukraine. The silver goes to Thailand. And the gold medals goes to China. $2,000 small boat U-16 open. May I call the team of United States of America, Canada, and Australia to be on the tent for the medal ceremony. Thank you. And now, please rise for national anthem of China.
Congratulations to all medalists. Thank you for the presenter, Peter Tang, Ria Amirat Thanarak Yelsanurak, and Valeria Morgan. Where's 57 and 58? USA! And Canada! The medal will be presented by Peter Tang, IDBF Secretary General. Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai and Captain Nopon Teptarani, Deputy General Secretary of ARCAT. Next, the bronze goes to Australia. And the silver goes to Canada. For the gold medals goes to USA. The next medal ceremony will be 2000 Standard Boat Premier Mix. May I call the team of United States of America, Canada, and China to be on the tent for the medal ceremony. Thank you.
Please rise for the national anthem of USA. Congratulations all medalists. Thank you for the presenter Peter Tang. Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai and Captain Nopon Tep Torani.
USA! And Canada! The medal will be presented by Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, RCAT Medical Officer, Captain Nopon Tep Torani, Deputy General Secretary of RCAT, and Peter Tang, Idbf Secretary General. For the bronze medals goes to China! And the silver medals go to Canada! For the gold medals goes to USA! Next ceremony will be 2000 small boat premier mix. May I calling the teams of Canada, China, and Germany to be on the tent for the medal ceremony. Thank you. Attention please, 2000 small boat premium mix. May I call China and Germany? Please rise for the national anthem of USA.
Presenter Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, Captain Nopon Tep Tarani and Peter Tang. อันนี้เราอย่าเพิ่งอันนี้เราอ๋ออันนี้ยังมาไม่ครบค่ะ Can I get back my tip 7? Of 2000 small boat premium mix. Please welcome Germany. Sorry, Canada! And China! The medal will be presented by Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, RCAT Medical Officer, Captain Nopon Tep Tarani, Deputy General Secretary of RCAT, and Peter Tang, IDBF Secretary General. For the bronze medals go to Germany. And the silver medals go to China. Gold medals go to Canada.
The next program will be 2000 Standard Boat U24 Open. The teams of Canada, United States of America, and Australia, please be on attend for the medal ceremony. Thank you. Please rise for the national anthem of Canada. Congratulations to our medalists. Thank you for presenter Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, Captain Nopon Tep Thorani, and Peter Tang. Open. Australia, please come to the medaling tent. Can we get a representative, the team manager from Australia for standard boat under 24 open? It seems as though the team is not here. Thank you. We have the two representatives, so we're ready to go. Next for the medal ceremonies, 2000 standard under 24 opens. Please welcome Australia.
European ใช่ไหมครับ The UP European and USA. This one up European or sorry this one up European or What is that? Vice President VP. VP oh VP. It's a V. It's a V. Vice President Still waiting over. 67, 69, 70. แล้วยืมไปตรวจชักโครกแล้ว The medal will be presented by Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, Arcat Medical Officer, Captain Kwan Muang Karetri, Chief of Arcat Public Relations, and Peter Tang, IDBF Secretary General. For the bronze medals go to Australia. And the silver medals go to USA. And the gold medals go to Canada. We have 3 under protest. Is under. Let me check. Please rise for the national anthem of Canada.
1000 standard boat under 24 women. Please welcome Australia! And USA! The medal will be presented by Captain Direk Kajonrat, RCAT PR Committee. Captain Nopon Tep Thorani, Deputy General Secretary of RCAT, and Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, RCAT Medical Officer. For the bronze medals go to Australia! For the silver medals go to USA! For the gold medals go to Canada! Please rise for the national anthem of Canada.
Congratulations to all medalists. Thank you for presenter Captain Direk Khajonrat, Captain Nopon Tep Thorani, and Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai.
We generate electricity. We are divers. We are pilots. Also, we are mechanics. Sometimes we even have to climb. We are explorers. In times of need, we serve as firefighters too, and we are developers. We, the Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, are responsible for the power system security of the country, which supports all sectors to enhance Thailand's competitiveness on the global stage under the agenda of Global Communities Green World. For 24 hours a day, 7 days a week, and 365 days a year, EGAT generates electricity from various power plants situated in every region across the country according to the potential of fuel sources. Electricity is transmitted via EGAT transmission lines which stretch across the country to electricity distributors and neighbouring countries to promote energy security within the region. EGAT prioritizes clean energy and incorporates energy innovation to increase the proportion of electricity generation from renewable energy. This includes Lam Takong wind power plant combined with hydrogen, as well as the hydro-floating solar hybrid power plant at Sirinton Dam, with 15 projects to be developed. By integrating energy storage system and combining technologies, the technologies enhance the main power plants to become digital, flexible, and highly efficient. The Renewable Energy Forecast Center has been established to help manage integration of renewable energy into the power grid, ensuring a balanced approach in terms of electricity system security, reasonable cost, and environmental friendliness. According to a survey on the quality of electricity services in Thailand by World Bank, EGAT has always exceeded the target.
EGAT aligns its organizational capabilities with the country's roadmap to reduce greenhouse gas emissions. With the policy called EGAT Carbon Neutrality, EGAT aims to achieve the goal by 2050 with the S strategy. Sources transformation, increase renewable energy share in the generation mix. Sink co-creation, absorb more carbon by implementing the participatory 1 million Rai reforestation project and using carbon capture, utilization and storage. Support measures mechanism.